Gana premio Insta Gana premio al instante Ku variedat den wega, cash den man lihé. Instacash Kumpra i gana al instante Ku Instacash. Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di binti ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi a disidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Eri mi a bis'é si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT croissant, busca u. Traha ku webo fresco pa bo keda cool. Ku bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast ku webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinko ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira da e suki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da e suki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira, Daizuki bo ta mira. Y AirTag so tinele. Spin fast, spin fast, spin fast, spin fast. Baby ten di stunter stress riba koi dos wheel no hasi wega mes. Tanto na skills yung win bo gane. Hop e koi koi e move man e gym. Ki bo sa di ken katra. Style loke ta bute auto lastra. Bo mira pari aña pasata con la gana. Yega pa bo mes mira ku no ta chansa. Stunter foi Poland. Ken katra foi Afrika. Tin un peiki ku ta buta Lady Lamis tambe foi Afrika. Spin festa Aruba. Dia dieskuater ku diesinku di òktober Spin Festa Aruba Dia dieskuater ku diesinku di òktober. merdia e pueblo di Aruba un bon bini den Enfoke. Awe nos ta riba un djamars tres di oktober. Nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero, gradisiendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa pa e dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I naturalmente si bo ke kome algo, mi kier akorda bo na e momentonan aki riba Red Fish. Red Fish ta habrí. E ta keda na Orange Plaza, na number di telefon dos ocho sero, 66, 66. Bo por bai ska nan òf yama nan, pidi bo kuminda, pasa busk'é, òf bai sinta kome bo mochi di champou, bo piská kora hent'é, etsetera, etsetera. Nos ta ei pa bo. Tambe mi kier akorda bo riba Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Anto nan tin bo kuminda pa bo, sí. Nan tin awor aki pa djesun sinkuenta kaba, bo ta kuminsá na haña un tayoy kuminda ku bo kòt smòl, aros, batata fresku asá. Bai Aroneis, nan ta warda bo. Wendy's tin su salada, su baked potato i tambe su galiña hasá. Tur esei na Wendy's ta warda riba bo, su sandwichnan. Restaurant i drive-thru ta habrí. Kowloon Restaurant, restaurant chines, esun mas popular, e ta será awe, mañan djaranson nan ta habrí. The Grand Fish tambe ta será awe, mañan nan ta habrí. Bo bai saboreá bo kuminda mañan djaranson. Subway, Eat fresh, eat healthy, esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Nan tin bo salada, bo wrap i tambe bo sòp ku ta bin den diferente tipo di pan. Saboreá bo Subway awor aki. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan rubiano, 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí. Tambe Marina Pirata ta será awe, mañan djaranson nan ta habrí. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria. Bo por gana 74 mil florin ku dos florin so. Tambe bo por gana 410 mil florin, 410 mil florin ku shete florin boliña ta na awa. Esei ta ku bo Mini Mega Plus. Tambe djaranson bo por gana 700 mil florin esta mañan i ku kuater florin so boliña ta na awa. Anto kòrda riba bo Instacash. Bo ta bai na bo rebendedó preferí, bo ta kumpra bo Instacash, anto e mashin mes ta saka si bo a gana si òf nò. Bo no mester warda riba sorteo hungando Instacash. Tambe, kòrda riba bo Multi-X. Bo Multi-X tambe bo por gana plaka. Bo ta hung'é ariba bo Lucky Tree òf Katochi i bo ta multipliká bo premionan. Esei ta Aruba su loteria. Tende, bo tin un team, bo tin un grupo, bo tin un grupo di empleado, anto bo ke uniformá nan, awal e ora ei, bai traha bo shirtnan na Marichi Printing. Bai print shirt na Marichi Printing. Nos tin tur size, tur kolor i e kantidat ku bo kier. Esei ta loke nos tin na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon. E imprenta di t-shirt mas grandi, mas moderno na Aruba ta Marichi Printing. Nan ta warda bo. Bai bishita nan un rato. Tambe nos ta hasi trabou di embroidery. Nos tin mashina pa hasi borda, pa borda. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Esei ta Eden Garden. Nan tin bo kofi, nan tin bo bolo, nan tin bo desayuno, nan tin bo lunch awor aki tambe. Bin bishita nos un rato, bin invita un hende, bai saboria un kuminda ku bo, un desayuno, etcetera, etcetera. Esei ta na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Esei ta, no lubida. Tambe Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio, esaki ta e lugar ku bo tin ku hasi ehersisio. Hardcore Fitness Center ta keda na Sero Blanco. Nan tin e guia, nan tin e mashinnan, ekiponan pa bo hasi bo ehersisio. Sha Wilson Moore ta keda na na Tanki Flip. Na Tanki Flip Sha Wilson Moore ta keda i einan ta kaminda pa bo laga tent bo glas di outo. Nos ta ranka tent bieu pone tent nobo. Nos por tent glas di ofisina. Adultonan mayor ta haya extra deskuento serka nos. Tambe na Sha Wilson Moore, bo bai bishita nan un rato, bo ta haya tambe e seat cover. Anto nos mes ta yuda bo bisti e seat cover ariba asiento di bo auto pa lanta style i proteha e asientonan di auto. Nos tin steer wheel cover tambe. Shete 37 39 39 ta e number di telefon di Sha Wilson Moore. Bingo Aruba, djadumingo awo ta den un gara total ku bingo, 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 sinku djatardi Bingo Aruba ta ranka sali manera semper i abo por hunga bo bingo i biba trankil ganando premionan ku Bingo Aruba, miles i miles di florin. Tur djadumingo den wega ku Bingo Aruba, dies wega, dies ganadó garantisá, extra bolanan tambe ta duna bo extra plaka si e bolanan sali den bo bolanan ganador. Tambe mi kier a bisa bo ku Bingo Aruba. Tin hopi premio tambe durante e extra premio durante weganan di bingo. Tres aña nan ta celebrando. Lucho Toven, Lucho Toven. Tin servicio di takelwagen, servicio di forklifter y truck pa mudamento. Anwoki nan a haya un cargamento di electric LPG models. Si, nan tin modelonan di coriente y di gas pa bo traha cu forklifter den bo warehouse. Den bo warehouse. Bo ta haya esunnan di coriente 100%, bo ta haya riba gas, ke men e no ta dañino pa salud di hende. Ora bo ta traha den un lugá será ku a kumulá huma tóksiko i venenoso pa salú di hende, ora bo ta usa forklifternan di gasolin òf diesel, e ora ei nan tin pa bo di gas i di koriente eléktriko. Tur esei ta loke Lucho Towing ta bende bo. Abo tin un warehouse? Yama nan. Bo ke traha? Sano pa bo empleadonan, awel e ora bo ta yama nan na 593 41 25. Yama nan libremente i bin wak e forkliftnan eléktriko i di gas ku nos a haya nobo nobo i na bon preis. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Esei ta laboratorio familiar. Tèst bo sanger pa kolesteròl, tèst bo sanger pa triglicerides, tèst bo sanger pa suku pa prevení diabetes, Hasi tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta parti di e servisio ku nan por hasi pa bo aya na laboratorio familiar ku ta un laboratorio akreditá. Tambe kòrda riba Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Wind Creek Crystal i Seaport Casino, e kasino ku lokalnan i turistanan ta gusta bishitá den kurason di playa. E úniko kasinonan ku tin den playa ta di Wind Creek Crystal i Seaport. Bai bishitá nan un ratu. De Olde Molen, Tene aki, lugá di ambiente, lugá di bon kuminda, lugá di bon músika, te ku tres or di mardugá den siman, te ku sinkor, seis or den wikènt. Bai bishitá nan, nan ta warda ariba bo. Tambe mi ker akordá bo ariba Food Fair di Birkenstock, sandalianan, sandalianan, sapatonan, slòfnan klásiko di Birkenstock. Tambe Caprice, sapato pa damas, Finn Comfort. Tur esei nos tin pa bo aya na Foodfit y Birkenstock. Tambe corda riba Backstage Salon, Backstage Salon, cu tambe ta ei pa bo pa bo manicure y pa bo pedicure. Bishita nan, yama nan 583 35 11. La Moderna pa cus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia, tende? Nan tin e flus p'e mucha, e flus p'e adulto, e shimis ku e blus, e karson p'e dama lusi, e sapato p'e dama, E faha p'e dama, e faha p'e hende-homber, e sapatonan Florsheim, e kètsnan Reebok. Hopi preis spesial tin awor aki riba kètsnan di Reebok. I tambe bo ta haya esunnan Florsheim. Bin buska di bo na La Moderna. Bo ta haya bo meya pa bo hasi bisti ku kèts i bo meya pa bo bisti ku sapato normal. I sapato di trabou, sapato di bai fiesta. Tur esei bo ta haye na La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. Tambe nos kere akorda bo ariba Do It Center. Do It Center tin tur material di instalashon di koriente. Bo mester box di koriente, bo mester lus pa paden, lus pa pafó, bo mester di breaker, stopcontact, tur esakinan nos tin pa bo. Switchnan di pa pa sende lus, tur esaki nos tin pa bo aya na Do It Center ku ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba ku tin tambe un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Un 25 ta e number di adultonan mayor. Hasi uso di e number aki. Abo ta un adulto mayor? Bo ta bo so? Yama un 25. Nan t'ei pa bo. Un 25 ta bisa bo unda tin aktividat tambe pa e adulto e adulto mayor partisipá. Wington Home Center ta keda den Rudolf Arendstraat. E ta net tegenover di Top Car. E lugá aki ta un lugá hopi bishitá pasobra e hendenan ta gusta loke nan ta bende. Tanto doño di un negoshi, restaurant, bar, como tambe esnan cu tin un cas y cu mester kisas tur loke ta glas, kelki, scutter, tayo, forki, pa negoshi y pa cas. Bin cerca nos. Bo mester un weya pa bo traha un bon sopi? Nos tine. Bo mester un plancha pa bo hasi un bon webo of un bon pida karni? Nos tine pa bo. Tur esei na unda? Na Wing Tun Home Center ku ta warda bo. Nan tin muebles tambe, tende? Muebles na kantidat. Nan tin seti sala, seti komedó masha bunita mes pa bo habri bo aña 2024 kompleto den bo kas. Nos por arma un kushina kompleto pa bo tambe aya na Wing Tun. Nos tin, nos por traha un bar pa bo di quartzstone. Granit of marmer. Nos tin e kashinan pa e kushina. Nos tin spilnan grandi pa pone den kamber. Tur esaki nos tin pa bo aya na Wintun. Mi kier bo bishita Wintun. Ora bo yega Wintun, bo ta wak ku bo ta haya hopi kos ku bo tin mester i ku bo no a pensa. ariba dje. Kosnan ku pa bo ta útil na kas, bo ta haye aya na Wingtun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat banda di Topcar. Cool Squad! Cool Squad ta keda na San Nicolas. Sí, awor aki nan tin e Cool October. Awe, awe ta calor, mañan, Hesus, tur e dianan aki ta calor, calor. Tin un tormenta cu hasta na Sint Maarten nan ta batiendo alarma pa nan evacua, cuminsa prepara. Hasta aeropuerto na Sint Maarten a cera y a chupa tur e biento djaki nan bay cune. Y e dianan aki ta un calor increibel. P'esey mes, Cool Squad ta on ku Cool October pasobra ta kalor tur kaminda brother. P'esei usa bo airconan di di Cool Squad na San Nicolas, yama nan libremente. Nan ta bin deliver pa bo. Si, nan ta bin deliver. Bo yama bo di ku yama na number di telefon 583 6367, nan ta bin trese airco pa bo. Bo ta paga cash of swipe ora ku nan yega ku e airco. Esei ta Cool October ku Cool Squad ku ta keda na San Nicolas. Tambe kòrda riba e bòter kòrá tapa preto, esei mi ta papia kinan di e mihó azeta di mundu pa bo outo, pa bo motor di bota, pa bo transmission, pa bo gear oil, tur esei. Candle oil, bòter kòrá, tapa preto, e mihó azeta den tur supermerkado bo ta haye. Clean Wheels tambe ta ei pa bo. Sí, bo ke hasi limpiesa di bo outo, no ta problema. Clean Wheels ta ei pa bo. 7 36 91 91 Saka tu sienta laba tapijt laga bo auto nobo nobo paden. Esei ta Clean Wheels. Pafó tambe nan ta Porsche si mester lab'é lag'é nobo nobo tambe. I pronto un servisio nobo ku ta na kaminda ku den diesinko minüt sinta den bo auto nan ta hasi auto limpi pa bo i bo ta sigui bai bo kaminda trankil. Esei ta ku Clean Wheels. Bekwin Lottery e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, di dos, tres i kuater sifra. Premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Kumpra bo katochi kaminda bo ta mira e logo di Bekwin i ora bo gana e premionan ta gordo gordo big big. Tambe Ecotec tin servisio di barí di sushi, baki di sushi, pa bo kas i pa bo negoshi. Hasi uso di e servisio di Ecotec awe i biba kontento. Taco Bell awe ta Taco Tuesday. Taco Bell ta warda bo, am. Taco Bell di su combo. Taco Bell ora bo cumpra bo combo awe djamars, bo por agrega un taco pa un cincuenta so. Un cincuenta bo ta paga y bo ta haya bo taco agrega na bo combo. Probecha awe, awe ta Taco Tuesday. Bay saboria bo taco awe na Taco Bell, kumpra bo kombo i haya bo bo kos bon preis. Tambe All To Car ta warda bo, pasobra mobilidat eléktriko ta den man di All To Car. Scooter, step, bisikleta eléktriko, outonan eléktriko, van di karga, van di pasahero, outo sedan, tur esaki eléktriko shen por shentu. Bai pa nan sera bo deal pa bo. All tu kar ta warda ariba bo. Bishita nan un rato, nos tei pa bo. I Kampion Self Service tambe ta warda bo. Kampion Self Service ta warda riba bo pasobra nan tin awor aki si bo yega purá bo ta haya bo champou. Kon bo laga? Bo ta haya bo champou aya na Kampion. Probechá e ultimo champounan tei. E piská kòrá di plato mane bo gusta. Piská kòrá di plato. Tambe na Kampion bo ta haya. E dorao, mahi mahi, sabroso, mahi mahi, dorao, nan tine pa bo. Nan tin filet di piská. Sí, tin biaha bon ke kome weso, bon ke topa ku weso, bon ke topa e kone, awel, bo ta bai na Kampion, bo ta haya bo filet, na di weso, pulpa so, puro piská, den su sako pa bo bai kuné. Tin biaha bo ta buskando piská kòrá di plato, a teki pa bo, bunita, fresko fresko, e rondo kòrá, na Kampion, a te dorao pa bo aki, e mahi mahi. Bunita piská kòrtá nèchi pa bo na kampion den su sako. Tambe nan tin pikuda. Sí, nan tin pikuda tambe. Nan tin brazí, brazí, i tambe djampou. Tur esei nan tin pa bo. Bai kampion. E wanstek ku e kabes pa e sòpi tambe ta ei. Diesinko florin bo ta un saku i wanstek ku kabes pa bo traha bo sòpi. E chichèibi sabroso, hopi gustá. Na kampion bo ta haye e chichèibi. E siboyo pika temperá den su bòter. Traha na kampion, nan tine e pan dushi ke drigidek sabroso na kampion bo tine. Mainta bo pastechi, bo kroket, hamburger, hamanek, tur tei na kampion. Ye malta ke jus ke refresco, tur tei. Yega na kampion, nan ta warda riba bo. Awor aki pa bo saboria bo piská, bai buska bo piská pa bo sabori'é. Bai, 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 bai purá bai buska di bo brazi. Jampou, pargo, piská kòrá na mochi, piská kòrá di plato, tur esei tin pa bo na kampion. Nan ta warda ariba bo. Laga nos kuminsá ku informashonnan ku nos tin awe pa e komunidat di Aruba, kaminda ku. Den oranan di mardugá, trempan kaba nochi, promé ku mardugá anto, outoridat a haya un kontakt via e radarkamer ku ta wòrdu vigilá pa Kuerpo Polisial di Aruba. Kuerpo Polisial di Aruba ta atento ariba e radar i na momento ku nan haya kontakto i a mira e boto biniendo di pasùit, ok, esaki ta e net sound, esaki ta e ora ku e boto ta entrando, manera bo ta wak aki binti hende tin abordo di e boto aki. Nos kolega Joshua Bryson tabata riba field i e oranan di anochi late ku mardugá el a sali bai pariba ora ku e informashon a drenta i mesora dos boto di metal shark di Kustwacht tambe a sali na kosta. Por a mira tambe patruyanan di polis di San Nicolas tur atento pa momento ke boto si e logra yega tera nos tira man riba nan mesora. Esaki ta e ora ke boto ta drentando na waf akinan e ta drentando Commandeursbaai. Einan ta kaminda ke ta drentando bani Commandeursbaai biniendo aden i despues ta bai kuné te na steunpunt di Guardacosta di Aruba na Sabaneta. I mester bisa ku te radarkamer di Kuerpo Polisial a kapta e kontakto aki. El a wòrdu eskoltá aden pa dos metal shark di nos amigunan di Kustwacht di Aruba, Steunpunt Aruba. I nan a bai ariba dje. La mata plat ke men e radar ei, nan a mir'é na koló, nan a mir'é kontakto ki biniendo. Pasobra ora la mata plat asina aki, e radar ta traha no shen, pero 200% bon i na koló e ta kapta kon e boto ta bin ta biniendo nort, biniendo for di sùit. Ke men bayendo nort aki, biniendo direkshon di Aruba. I mesora e metal shark a habri afó, ariba un sinkuenta mia pa ora, lus pagá. Pa yega serka nan, manera Pedro ta bisa, no kontaba kon mi astusia. Awel, nan a reis riba nan, i nan tur loke nan por a hasi e momento ei ku arma puntá riba nan, ta lanta nan man i bisa, Me entrego. Paso kore, nan por kore mas. E ora ei, ni landa, pasobra nan ta kuta den boto. E ora ei nan a bin ku nan aden, te ku ora di mardugá, trabounan a sigui, tur hende ta den man di outoridat, nan a hiba nan tantu Na guarda nos costa como tambe na e capitan cu su ayudante a bay warda di polis pa interrogacion di parti di esnan cu ta encarga cu mensenhandel, mensensmokkel y despues di esey nan a e otronan a wordo hiba pa guarda nos costa den diferente vehiculo cu a transporta nan pendiente deportacion. Loke mi por bisa ta cu ketu bay tin hende cu den e ultimo dos steknan Nan no a logra manda nan. Ke tu bai nan ta na Dakota, ke tu bai nan ta pendiente pa wòrdu deportá, sea ku nan tin famia ki nan ku kier pa nan bai malihé, lo tin ku manda un ticket pa nan òf nan mester di warda te ora ku Derek Werleman bin for e fakansi pa lòs e plaka ke tin sintá riba dje aya na financiën pa paga e pasashi Pa e hendenan aki wòrdu mandá Venezuela bèk sea via Colombia òf via Panama. Esei ta e ruta ku nan ta koi pa manda nan bèk pa nan respektivo pais ku ta Venezuela. 20 hende ku keda den Aruba den forma klandestino ta den man di hustisia aki na Aruba pendiente deportashon di 18 pa kuminsá i dos ku mester bai duna kuenta dilanti di mesa bèrdè pa ku nan situashon di transporte ilegal di hende, contrabanda di hende direccion pa Aruba. Bon trabou di radarkamer di Cuerpo Policial, bon trabou di patruyanan cu tabata na costa y bon trabou tambe di nos amigunan di Kustwacht cu tambe a score den oranan di marduga poniendo man ariba e embarcacion aki. Mientras tanto tin cosnan ta pasando pasobra tin un preparacion awenta awe merdia preparando pasobra un ora pa otro lo bay tin un accion grandi pero keda pendiente p'esey nos ta monitor henter e situacion di acumulacion di miembronan di un team special di polis cu ta preparando pa un accion cu lo ranca sali na cualkier momento di dia ainda awe. Pascal, bo ta ei? Ami ta ei, manda un clavo. Ba kore, ba kore pa calor, ifo? Hombo, increíble, brother. Airco, hasta e airco di ouw di biaha ta, ta bisa bo mi por mas. Ta wardando un afspraak ku Cuco kine. Tin mi na pena dos tres siman kaba. Cuco! Ke pasa? E airco mester yena mas gas mi ta kere paso. Increíble. Ta asina calor ku ni fria. Mester push un Así tiki como mas. aparte, bo ta bo ta un tiki cayente. Lo ta, lo ta, lo ta. Pero e calor cu nos tin aki na Aruba ta splica, ta, ta tin un splicacion p'e, pasobra na isla riba tin un mal tempo. E potret cu bo ta mira akinan riba pantaya ta na nos rumannan na Saba. Na Saba tin un situacion caminda cu for di pa un ora y mei, dus imagina bo, awacero a cay pa un ora y mei y en total ya caba Saba, e isla Saba, ta raporta 105 milimeter di awacero, 105, 105 milimeter di awacero a cay den un ora y mei na nos isla ruman Saba. Y ta basta awacero. Mi sa check cu Mark Benson, segun mi su mama ta na Aruba, no ta na Saba. Ta check cu juffrouw Granger con ta ya banda. Pero basta awacero Saba ta ñando. Sint Maarten tambe ta riba un, ta preparando paso tin mal tempo bayendo ariba den direccion di islanan ariba pa cual nos kier manda un saludo y forsa na nos rumannan di isla ariba pa awacero cu nan ta confrontando cu ya caba awa ta cayendo y ta spera mas awa den e siguiente ratonan pendiente pues. Ta tempo di yobida, ta tempo di awacero, bo ta riba e imagennan aki di satelite, bo ta mira un bista di un mal tempo cu ta acercando, ta den Caribe pero ta drenta den e area aki di e islanan ariba y ta basta nubia manera bo ta mira nan y bo ta tende mi Nos hendenan na Saba ta bisa nos ku nan ta konfrontando bientu di 65, 65, 65 kilometer pa ora. Ku ta bientunan relativamente fuerte, ráfaganan di bientu fuerte, ku tin su konsekuensia tambe pa e banda. Hopi forsa i pa tur kos bon pa nos rubianonan tambe i tur isleñonan di Saba, Statia i tambe na Sint Maarten. Pa loke ta trata e parti aki di mal tempo. I esei ta kousa ku e teki bientu ku normalmente nos tin, nos a fia nos rumannan na isla ariba pa nan bai kuné pasobra un tin bientu ki banda, kalor inmenso. Den e dina aki pa kual nos kier manda tambe rekordá eseinan yu, e yunan, esei ku tin mayornan, adultonan mayor. Nan ta hendenan di risiko, wanta nan fresko, wanta nan si por den airco, si no fresko, no expone nan na na solo y na calor constante, bebe hopi awa y y y bai trankilo pasobra e calor ki di berdad ta un calor ku ta trese su consecuencianan. Bo ta tende hopi di hendenan ta bira malo, hasta tin hende ta fayece pasobra e calor ki ta inmenso. A bira diesdos or mas 39 minuut. Pascal, ayer, tanto ayer nos tabata tema di programanan special na Kòrsou. Sí? Sí, sí, sí. Nan ta papia di nos. Nan ta papia di nos den un programa pasobra tin hendenan, tin algun hende ku no keda kontento ku nos a komentá i kuestioná nos amigo Pek Pisas. Ta nos amigo ta. Den nos style. Ta nos amigo ta i tin bia ta van je vrienden moet je het hebben. Nan ta bisa ke men preferá nos bis'é stret. Pesa kon nos ta pensa ki nan na Aruba, en bes nos bay hunga mooi weer, anto trae su lomo nos ta bisa ken ta Den sirbi. programa di Roberto Cuadras, un programa ke tin mainta, e por yama anto. Un pueblo Roberto palabra. Cuadras a spliké, a splika den detaye kon e programa tin kende otro. Esaki ta un style di nobo ku bo ta duna e notisia, bo ta trese, duna bo opinion i hasta trese humor den dje, etcetera. Kon ta e sa Satir. Satir. El a splika nan tur esei, e hendenan, pero bo mester sa tin hendenan ku ku no ta no ta no ta no ta keda kontentu tòg. Bo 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 por wak nos meka na Aruba nos por komplase tur hende. No por. Ora bo tin un oudiensia grandi esei mi siña fi tempu di un a traha tempu ku diario tabata grandi pero grandi tabata e monster na Aruba esei ta e ref? Si. E monster na Aruba e tabata e monster na Aruba e tempu ei nos tabata logicamente Bo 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 please tur hende. No. Tin hende ta keda contento. E mayoria ta contento, e parte grandi ta contento. Sa ora un dos cu no ta keda contento, pero anyhow, nan a comenta un rato. Mi a scucha un parti di djele, mi a haya mi a haya pret pasobra hendenan ta, mi Roberto Cuadras a handle zuiver zuiver, bon bon, nechi nechi. Y asina cu a bay. Pero anyhow. E ta, Mag, e ta, mag. tabata, e tabata un tema cu nos a tres dilanti, cu tas cu e na medio hende no toca e tema, pero nos si ta treciendo nos style y esey ta loke pone cu Ku nan a hasi un el a bira parti dje programa pa nan papia riba dje ayer of anteayer mainta. I e ta Ayer mainta, ayer mainta, ayer I e ta keda un diskushon pasobra e problema por ta pa nos splik'é un tiki mihó tambe, no ta ku gobièrnu ta invertí òf no òf ta disidí di invertí den un edifisio ku tabata un kampo alegre òf ta konosí komo un kampo alegre. E ta ku bo ta saka ocho, nuebe miyon di plaka di pagadó di belasting. Di anochi pa mainta pasobra bo no bisa niun hende ku bo ta kumpra kampo. Bo no a bisa niun hende, bo no tene presupuestá. I bo sa ki bo ta hasi kuné ainda pasobra tin hende ku ta siegá ta bisa, sí, pero wara un rato bo a kita hasi kuné no. No, kiko esaki ta? Ke men bo ta kohe un plaka di pueblo, Bo ta bai banko fia plaka, kumpra un konto, bo no sa ki bo ta hasi kuné. Bo ta hasi kuné, no, no, no. Den bi ku bo plaka bo no ta hasié. Awel ku plaka di hende tampoko bo no ta hasié. Bo mester traha mas ordená, bo mester tin un bo plan, bo mester si ta un misa bo ta bai hasié, òf si ta skol bo ta bai hasié, òf si ta un un bungalow, hotèl bo ta bai hasié, bo mester tin un business plan kla. Anto bo ta bin pueblo bisa kina mi ta kumpr'é pa ocho miyon. Pasobra mi ke mi ke kit'é efe beslag ku tin riba dje, anto mi ta bai bende spite pa djes kuater miyon. Ke men nos ta bai gana seis miyon ku e kompra i benta, i ke seis miyon ku mi ta hinka den enseñansa, den deporte, den hustisia, den den sosial, den loke sea. Pero bo tin un plan. Pero awor kiko ta e motibo ku kisas bo no a anunsiá ku bo ta bai kumpr'é? Kiko ta miedu bo ta tin? P'esei no. Ma ainda tur hende, ora pa kabi kumpr'é, tur hende a sa ku bo kumpr'é. Ano, bo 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 tin ku bo tin ku pone e e e trai otro. Anochi bo a bai resa ku ful bo pueblo den un orashon nashonal na Brionplein. Tur hende na rudia, tur hende ta amen, amen, Tur amen. hende konfesá. Konfesá, pidi pidi pordon pa e pikanan ku bo a kometé kaba sin ku bo a bisa pueblo ku, ey, resa hopi pa mi pasobra mañan mainta mi ta kometé, mi ta bai tin otro, mi ta bai hasi un otro piká. No, bo ta bira, bo ta resa anochi. Anto mainta bo ta claba nan cu e e tristo berdad e ora cu e pica grandi. E pica grandi. No ta normal, no ta normal. Pero tin biaha nan ta bisa tin cos por den cielo y na Aruba. Pero Corsou ta competi cu Aruba den coni tin biaha pa pa tambe haci coi bruha asin aki cu no ta bon. No ta bon y si hende no gusta, hende critica nos ta bon, pero e no ta bon toch. Y bo critica nos no ta problema, pero e no ta keda bon toch. Despues minister cu ta cu ta bisti short ros a te bay defende di no pero ta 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 clero e e obispado a a a a pidi a pusha. pidi. Awor ta pastor sali dje banda bisa no ta berdad. Te te na Aruba mesmo wak cu pastor Jairo Maduro tambe a duna su raspai e ora el a bin pidi despensa el a trek de rug mi kimen ful un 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 drama por nada mi kimen no se ki ta pasando einan pero tur esaki ta kai lanta riba komunikashon ta importante pa tin komunikashon i den e kaso aki a faya den e parti aki di komunikashon. Ke pasa aki rumannan? Tin un ko pasando ei? Tin un ko pasando pero ami no tin un idea ki ta pasando pero si mi ta pendiente pa mi koleganan nan ta ku live view. Nan ta live? Pero no tin sonido. Tin un ko ta pasando Samuel ei. En todo caso e imagen a yega caba. Bisa nan e imagen t'ei pero mescos ke pueblo anos tampoco no por bisa bo ki ta pasando pasobra nos no sa. Pero nos ta pendiente pa haña informacion for di nos coleganan ku ta Caminda riba caya. cerá, patruyanan ku zwaai eléctrico caminda blokeá. Nos a bisa bo si awor i keda pendiente pasobra anos tabata presente prome ke kos sosode kaba pasobra tin manera un mas no esaki ta polis. No esaki ta un otro kaso esaki ta un hasta piskadónan ta pasa bai lamannan ta bai awe laman ta plat plat. I esaki ta unda anto speed? Ah mi sa no kita mi por saka afó. Laga nos keda pendiente pa cualkier momento nos bay nos coleganan contando nos kico ta locual ta sucediendo. Pero mientras tanto ta tin ayera un auto di polis a keda riba tres wiel. Con por laga nos a haya imagen di diferente hende eya na Pastoor Hendrikstraat na San Nicolas. Ariba. Mi sa si ta intencionalmente nan a los e wiel of con pero ora cu e patruya tabata riba caminda den Pastoor Hendrikstraat wiel a pasa nan na caminda. E wiel a pasa bay I e outo a keda riba tres wiel. Ke men esei ta loke a sosodé ariba e kaminda di Pastoor Hendrikstraat. Un patruya di polis, ora ku nan ta keiru, nan a mira kon nan wiel di outo a pasa nan banda di nan bai abou. E wiel ta tin mas speed ke e outo. Sí. Ah no, esaki ta, nos koleganan ta bezig. Esaki ta un aksidente ku tin, pero adelante, bisa nan ki ora nan kusa papia pa nos tende. Dal bai, Marco. Laga sa. Nos ta pendiente pa nos colega Marco Espinosa de Cangahuala. Bisa nos ki ta pasando prome ke e accident caba paso. Ya, awor si, Speed Patrick, awor si bo ta scucha mi. Si, awor si. En todo caso, sí, nos ta na 88 Food Mart, unda cu manera bo por mira riba imagen a tuvo lugar un accidente aki riba e caminda. Polis actualmente tin e caminda cera. Tres vehiculo nos a bin comprende tabata envolvi, pero esaki ta un di e ultimonan cu a keda. Ta cu wacht ta bezig ta bay cu e vehiculo manera bo por mira y a caba polis aki rato lo habri e parti di e caminda aki Speed Patrick pa asina aki por trafico por sigui flow manera cu mester ta. Y e polis tin e parti di locual ta e caminda aki pa bay Sabana Grandi pa Pilon mas o menos bay patras aya direccion sali banda Yupuri, Mahuma. Pole pira ei ora bo bin bo tin ku bai desviá parti patras di Macuarima. Aktualmente ya esei ta bai ta pasando a pasado. Se komprende ku aksidente tin kasi un mei ora o 45 minüt andando i ya manera bo por mira un último vehíkulo so ta wòrdu moví awor aki ku ke resta pero e manera bo por wak daño material basta grandi na parti banda di pasahero, banda dilanti manera bo por mira e Toyota Yaris aki haya basta sla y e otro vehiculo ya caba a cuardo bay for di sitio aki. Mientras tanto nos ta keda pendiente kinan pa cualkier acontecimiento cu tin rond nos isla Patrick Street. Danki, danki, danki. Nos ta keda pendiente pa cualkier otro cos cu tambe por ta andando ariba nos isla. Nos ta bay continua cu mas informacion pasobra nos tin den studio un di e personanan cu ta Bosero di e arbitrahe di E ta futbol. head of referee. E ta kiko? Head of referee. E ta persona kabes di E e refereenan refereenan. di Arubaanse Voetbal Bond, AVB. I e riba palabra nan tambe na mesun momento, di AVB. Nos ta piano kinan ku Monique Ras. Dikon nos a invit'é? Manera bo sa, ultimo dianan aki, i spesífikamente djasabra, riba Veld di la Fama tuma lugá un wega di futbòl Di mucha, aparentemente ta Yujes 3, RCA ku La Fama a hunga i den esei, si mi si mi ta ekiboká, RCA a gana e wega, pero e refri a saka dos karchi kòrá durante e wega, e trainer òf e coach di La Fama no a keda kontentu ku e desishon di e refri, a start un interkambio di palabra etcetera ku a bai over na agreshon, al dal e dal e refri ku un bòter, aparentemente bòter di awa i ku konsekuensia ku e refri a. A bai ku ambulans pa hospital, nan mester opera su wowo i e tin reto pa ku su wowo i desde djasabra ke koke pasa refrinan a disidi unanimamente ku nan no ta fluit niun wega mas tanten ku no bin un solushon pa agreshon kontra refri den wega di futbòl. Monique ta huntu ku nos. Monique, prome ku tur kos, kon ta ku e situashon di e refri? Bon dia, Speed Patrick, danki pa e invitashon. Sí, nos refri ta seriamente herida. Bèrdat nan a oper'é urgente djasabra anochi. Esaki ya a resultá ku nan a oper'é pa drecha e wowo, pero ayera tardi el a haña e notisia ku E wowo no por wòrdu salbá. Anto ku e impakto fuerte ku el a risibí na su wowo ta a pone ku e wowo a rementá i nan a hasi todo por todo pa oper'é i pa wak si por hasi algu tòg pero no no por. Awoki e ta asina duru la dale ku e bòter? Aparentemente ta asina duru la dale ku e bòter pasobra e wowo a rementá. I esei no ta un kos ku por pasa gewoon asina. Esei ta pasobra e impakto tabata asina fuerte ku bo ta bisa ku el a rementá. Ya. Awor Monique, abo ta head of referee, bo ta papia ku bo koleganan, bo refereenan. Kiko ta loke ta biba despues di djasabra? Bon, bo, mi ta kere tur hende por imaginá ku esaki a kousa un impakto hopi grandi riba nos kuerpo arbitral. Di biaha a kuminsá na papia ku ta para para tur wega i esaki a sosodé tambe. Mi tin ku bisa atrobe tambe ku AVB a yama nos i nos a sinta ku nan djadomingo mes i nos a yega na e palabrashon ku nos rèfrinan ta bai pone nan puntonan riba papel, nan eksigensianan, pasobra ku esaki ta un preokupashon hopi grandi. Pasobra awe ta uno y mañan por ta un otro. Dus asina a dicidi cu no ta para cos y ta bay traha riba e puntonan pa trece dilanti na AVB. Y y y y y y y Richie ora bo un chance check e potret pam si. Y bo por a papia cu refri bo mes? Si, mi a bay prome djasabra anochi mes mi a message cune, no mi a message cune. El a bisa mi cu e tin hopi dolor. Djadomingo bo mes por imaginá ku nos ta henter dia riba telefon, yamadanan, purba di regla kosnan i al fin al kabo yega na un reunion ku AVB, kual nos a keda te dies or djanochi na ofisina i purba di regla otro kosnan. Djaluna mi a sta ayera mi a bai wak, mi haña e oportunidat pa bai wak na hospital. Y el a bisa mi cu e wowo ta ta malo, e wowo ta hopi hodido. Y ya, asina bin cu el a bay Dokter Jacobs cu esun cu a oper'é y cu a inform'el e noticia cu e e wowo no por wordo salba. E ta e ta carga speransa pasobra milager por sosode y djaweps e lo bay wak tin un grupo di dokter akinan di Colombia anto nan ta bay wak si tin un posibilidad tog cu nan ta wak cu algo por wordo haci anto ora nan ta mand'el Colombia. Pero ta interna kedo bay na hospital of No, el bay cas? el a sali caba ta na cas. Boso tin un seguro p'e con aki Monique? No. AVB, nos no tin seguro ku AVB, nos no tin, nos refinan no tin seguro. Nos a papia sí tokante di seguro, pero te einan el a keda na papiamentu. Dus nos no tin nada konkreto ku bo por bisa ku nos por kai bèk ariba dje. Ya. Kiko meneer ki ta hasi den bida normal? E ta traha E ta unda? traha, e ta traha na Unicon. Unicon. Tin hopi aña trahando na Unicon. Esaki ta den su tempo liber e ta bin e ta bin fluit? Den su tempo liber e ta bai fluit wega. Nan a yam'é pidié pa bai fluit wega. E ta un torneo amistoso ku La Fama a organisá pa nan rekoudá fondo. Sí. Nan a bin ki den? Anto, anto dus ya, bo ta bai koperá i esaki a sosodé. E meneer ta bisa ku e no e no ta un hende asina, pero mi a komprendé ku esaki no ta prome biaha ku e ta agredí un persona. Pero pa mi esaki, pa nos e ta e ta hopi grandi pasobra ku e ta konserní nos rèfri i esaki ta inakseptabel i pió den wega di mucha. A entregá un keho ofisial? El a entregá un keho ofisial i mi a komprendé ku ayera nan a bai Nan a bai busk'é. Sí, polis a informá ayera den ora di atardi ku e. Polis a manda un komunikado. A manda un komunikado bisa ku e sospechoso, Neil Jansen, ku nos konosé, ta ta detení i e tin ku bai duna kuenta awor pa e e agreshon aki ku el a hasi kontra kontra Rem. A komprendé e men no ta e coach, e coach ta ku vakansi mi kesando, el a bin neymar, e ta coach di U Djesun. Anto e e coach di Ujes Tres lo ta ku vakansia a biaha, anto el a bin p'e. La Fama ayera den oran di atardi a emití un komunikado den kual nan ta nan ta lamentá i kondená lokual ku a sosodé i ta informá ku nan lo tuma paso kontra e e coach di nan. Pero na banda di AVB un desishon a kai kaba ora kos asina pasa AVB tambe ta duna un kastigo hopi biaha. Bon, e no tabata bou di ouspicio di AVB. E ta, ya. E ta un, e wega amistoso. Un wega amistoso, un evento di La Fama. Sí, sí, sí. Pero La Fama ta miembro di AVB. Ya. I e meneer ki ta, como ta bisa, saca potret. E ta, e ta. AVB tambe toch? Correcto. Dus un persona asina cerca mester por conoce e proceduranan. Mi ta kere bo, bo mester por sa cu bo no por actua asina. Mi sa, mi sa cu hopi biaha mayornan, no tur no, hopi mayor of hopi adulto ta duna un mal ehempel den muchanan y e muchanan mañana ta kere cu e ta masha normal Exactamente. loke, loke ta worde haci. Y ya, pa colmo nos conoce e guy, e ta un guy cu nos a traha cune etcetera. Mi no a pensa cu e cos ta bay asina leu. Kisas e mande, el a manda un, nan ta bisa cu ta un bot di plastic pero wak cu un bot di plastic bo haci? Bo ta comprende? Y el a causa daño y ya, bo a papia cu su mama tambe, bo a bis'é laga e cos cana suave, e mama cuminsa preocupa pasobra ta mira hopi cosnan riba rednan social. Anto bo a bis'é keda trankil, djis laga e cos cana manera ke ta bay y ya, si e tin cu paga castigo, e tin cu paga p'e. Y esey ta loke ta co, e mester bira un les tambe, pero e persona kier perde su wowo. Bo comprende? Esey ta e punto, e persona kier perde su wowo. Kier perde su wowo. Pa un cos cu eigenlijk no mester. Pasobra ku si bo no ta di akuerdo mes ku e rèfri, loke ku e rèfri a fluit, tampoko no a duna bo derecho pa bai mishi kuné. Wega kaba masha rato. I men bo ni ke bo hasi bo no ta bai kambia e desishon. Pero e rèfri bisa algu, pasobra bo ta tene kos ta bo a komentá ku e rèfri lo ofendé o Wèl, insult'é. si, esei tambe mi a tende i tin testigo. Ku e persona, dus e Neil Jansen ei, loke ku el a manda bisa ku no ta bèrdat. Pasobra ku e persona ei tabata serka di einan i e niun rato e e rèfri no a papia niun palabra malu, no a insult'é, ta al kontrario. Ta ta e a insultá e rèfri i e papia palabranan di abuso kuné. Ya. Ni bo ta kai será, bo ta mira kon fásil bo por kai será pa un kens ku bon, pa un kos ku ba ba reakshoná, ba manda un bòter, awor bo ta pèrdè bo libertat i un persona a pèrdè su wowo. Mi ta kere e mester reflekshoná un rato riba loke a sosodé. E koki no e no ta di ningun forma e ta hustifiká. I si bo ta un coach bo mester por gana i siña gana i pèrdè i keda trankil. Kachi kora kai pa ambos ambos hungadó. Aparentemente no ta contento cu e cacha cay. E muchanan kier a bringa cu otro of esun a dal e otro, e otro a pone postura pa dal, e no a dal, anto asina pone cu ref a dicidi cu e ta duna tur dos, pasobra e ta bisa bo no a bin pa bringa, bo a bin pa hunga futbol. Anto esey a pasa y despues bo bo haya esaki, dus y e manera con el a, mi a comprende cu el a core bin den direccion di e refri cual a pone su man pa e. Manera defende su mes. Anto y despues tur e e insultonan eseinan anto despues pa e Boso tin haña un sla. codigo di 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 comportacion etcetera y tin biaha pa evita pa preveni pa traha preventivamente y pa prome ke cos yega asina leu di lanta man dal en bo sa caba cu si e persona aki na mas cu un wega ta comporta su mes maho mi ta papiando di caso specifico aki pero mi ta papiando kinan tanto pa coach como tambe pa cierto mayor Ku no ta duna mihó ehèmpel ora nan ta riba vèlt. No, anos mi no sa si e coachnan tin, pasobra coachnan no ta mi departamento. Mi departamento ta rèfrinan. I rèfrinan semper mi ta nos ta papia ku nan pa bisa nan pa evitá problema, hala kita. Si bo ta wak ta problema ta surgi, Pero kaba wega. AVB, boso por bisa AVB tin aki, tin sierto kódigo di komportashon ku tanto durante wega mester tei. No solamente si ke hungadornan, pasobra bo stan ta zòrg pa e hungadornan por e regla di wega, pero tambe den tribune ku tin biaha òf rònt di vèlt kaminda tin biaha no tur kaminda tin tribune, tin otro manera na la fama por ta tin tribune, pero rònt di vèlt ku bo mira sierto kada biaha bo ta rekonosé nan por ta kada biaha ta e mesun gruponan ta kohe, no ta tur ora, no ta tur mayor, pero tin algun mayor. Ku ta pèrdè i no ta duna e mihó ehèmpel tantu na nan mesun yu hungando komo tambe na e otro muchanan ku ta riba vèlt. I e hendenan ei di biaha bo buska un manera bisa okey wak si ta asina ku ta bai e koki un ora pa otro e lo bai firman pasobra un rèfri tambe ta hende. I mi ke men. I rèfri ta hasi fout. Nos no ta bisa ku rèfrinan no ta hasi fout. Rèfrinan ta hasi fout. Nos ta humano, nos ángulo di bista por ta no tabata esun di mas korekto ku nos por a tuma un mihó desishon. Dus vanzelf e ora bo ta haña ku públiko ku ta atrobe den un otro ángulo ta kere ku loke ku e rèfri no ta no ta korekto òf loke el a el a indiká no ta korekto òf e no a gusta, bo ta kla pa mata e rèfri manera nan ta bisa. Si e hungador ku ku ta faya gol, faya un pènalti, faya un pase klave pa gol, bo ta bo ta bai ward'el pafó pa batié tambe? Bo no ta bo no ta hasi esei tòg? Pero e rèfri si boso ke bati, e rèfri si boso ke kibra su outo, kore su tras, e hasi tur e dañonan aki. E dus pa esaki ta biniendo pa añas kaba, ta añas kaba, pasobra mi tin hopi aña den e mundu aki, mi ta kere bo sa tambe, mi tin hopi aña den e mundu aki, ta hopi hopi abusonan tanto físiko komo verbal ku nos a soportá. I mi ta kere esaki tabata e punto final ku e refinan ta bisa oke, Oke, this awor is ke it. awor ke nan refri fluit no wega mas. Awor ke no. Te ki ora, Te kiko mester ora pasa? nos nan ta bezig pa pone nan puntonan riba mesa. Dus nan ta trahando un un documento pa entrega na AVB. Anto Pero bo dispensá mi Monique, pero Bisa mi. AVB no por keda ketu den kos aki. Ainda AVB no a sali. Pasobra Ja. bo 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 bisa mi ku Nos a buska nan, nan tin ta belaga nos sa. Parece nan ta nan Despues Aruba. ku nos a por haya nan, nos a aserká bo, abo si a sali pa splika. No, ta lamentabel si ku nan no a saka nada ainda. Mi a expect pa nan a saka algo despues ku nos a meet ku nan. Pero te ainda mi no a haya, mi no a wak nada tampoko. Pero ta bisa mi ku e direktivo no ta na Aruba. E president ku e sekretario ta na Miami. President ku sekretario general ta na Miami. I bo sa ki dia nan ta bin bek? No, segun mi ta djaweps, mi no ta, mi no ta sigur. Mi no tin e fecha. Well. Wel Monique, mi ta spera ku e koki wòrdu reglá i bosnan por sali bon di tur esaki. Mi sa ku bo kolega ya awor aki probablemente pa motibu di e situashon ku a presentá mi no sa si bo sigui wak fluit wega. No, mi ta duda masha. E ta e ta e ta un situashon ku nunka hamas e lo a pensa ku e lo pèrdè su wowo formando parti di un komo arbitrahe di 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 un wega di mucha. I den e kas ki. Hasiendo un trabou ku ku nos tur ta gusta. Ta gusta pasobra ta un hòbi ta pasobra bo ta biba di dje. Si no bo no ta bai. I bo no por biba di dje. Pasobra ta un zak gèld e ta. Un zak gèld. Whatever, manera ta bisa tin biaha bo ta hasi el te hasta por nada, pasobra foral pa mucha. Pa mucha. Hopi di nos rèfinan ta hasi e kos aki por nada. Entonces sa pasobra ku nan ke yuda, nan ke pa e futbòl sigui, nan ke pa e muchanan desaroyá, anto nan ta bai hasi e kos aki por nada. Ya. Mi ta spera ke mester bini un les pa tur otro tambe, tur otro coach etcetera, pasobra di berdad nos conoce Neil, e ta e ta e ta un amigo di nos y ya si el a haci koe e tin cu paga pa loke el a haci y mi ta spera ke bini un les p'e y e ta un les p'e otronan tambe pa nan wak kiko por pasa. Pa nos tambe, pa nos refrinan tambe, pasobra cu esaki tambe ta un eye opener pa bisa ey nos ta bay diferente camindanan teamnan ta yama nos pa bay fluit weganan y nos ta bay. I sin pensa riba kiko lo por pasa, pasobra bo no ta kere ku algu asina lo por pasa, lo bai pasa bo. Dus esaki tambe ta un un eye opener pa nan, kere mi. Kuantu refri tin Aruba? Nos tin 35 refri en total. Nos ta trahando duro pa haña mas, pero esa e situashon aki no sigur no a yuda i no lo bai yuda tampoko. Mi tin un par di nos refrinan mes ku ya ta pensando caba cu nan ta nan ta stop y si esey pasa anto reci nos ta bay tin un problema so nos no lo tin suficiente pa. Tur weekend tin wega, djasabado, djadomingo wega y mucha. Di djaluna pa djaluna tin wega. Djaluna pa djaluna. Y y meneer Y e mesun pesey mi ta bisa e mesun tiki 35 refinan ey cu tin di nan bo no por schedule tu caminda tin nan ta cu team cu etcetera Awor e etcetera. refinan e refinan bo cada wega bo mester tres linesman nan mester? Assistant referee nos mester tambe. Ken dos assistant, un referee. Aha. Mayoria wega. Tres hende ora. Ta tres wega. Ultimo kinanan si mi tin ku bisa ku nos no tin sufisiente. Pasobra mi tin refereenan ku ta afó ku vakansi. Anto mi no por ser un trio pa e divishon uno ku ta reklamando i ku nan derecho. Pero mi no ta ser un trio. Meskos ku ta bira asina difísil pa e kuarteto di di djasabra, djabièrnè, djasabra, djadumingu tambe. Hoofdklas. Aha, divishon honor. Ku ya, e ta bira asina difísil ku tin ya bo ta haña e mesun rèfi ta hasi un djabièrnè, bai djasabra, bai djadumingu i asina. Dus bo tin ku nos ta traha manera schòmel pa tur hende por haña tòg un tiki rùst promé ku nan bai pa e siguiente wega atrobe. I p'esei ku e konan ki ta asina impaktante pasobra ku. E foral e abusonan e verbal ku nan ta skucha djabièrnè, djasabra, djadomingo. Bo sa e ta op gegeven moment bo no por soport'el mas i bo ta haña ku rèfinan ta bisa Monica mi no por mas, mi no por, mi mester di un break dje koki. I ora ei atrobe anos ku den rèfi department nos ta haña nos mes atrobe un poko mas kòrtiku e mesun otro rèfi ban ok bo ta koperá ku mi pa bai e wega tòg? Ok ta bon mi ta bai e wega tòg. Dus e ta e ta e ta gewoon un ripple effect ku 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 i esaki sigur sigur a hasi un impakto hopi grandi. Mi ta bisa bo pa nos mes di refi department bo ta bira emoshonal pasobra bo ta bisa e guy aki tin famia e tin e tin un trabou e tin e tin un bida i awor aki nan kiko ta bai pasa kuné. Dus bo sa. Awe ta e, mañan por ta un di nos otronan. Cuanto aña ta refri? E tin basta aña caba ta refri. Precies fi cabes mi no ta corda, pero e tin basta aña si como refri. Y e ta un di nos refrinan cu semper, semper ta coopera. Tur caminda, tur teamnan, tur ta yam'é y semper e ta bay. Nos mes ora nos yam'é, Luis, nos tin un hende ca cay afo, mi ta bin, mi ta bin. E no ta ni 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 hesitate, e ta e ta e ta bin. Dus p'esei e koki ta ta duel nos asina hopi. Ku kens asina por a kaba asina. Exactamente. Jammer. Brenda, hopi forsa pa bosnan, pasenshi, mi ta spera ku bosnan por fria trankil, papia i i kuminsá fluit wega pasobra awoki ya pa motibu di esaki tur otro wega no por wou Ta para. Tur kos tur hende ta sufri pa pidi e koki mi sa ku ta fastioso e ta un situashon pero tin hustisia i awor ki ya e si. Nos amigo Neil Jansen a faya, e tin ku paga p'e i esei ta pagando awor tambe, nan tene detení kaba. Polis mes a manda un komunikado informando ku nan tine, nan ta bezig ta handle kuné i ban spera ku señor Bedoya, Luis Bedoya yama no? Luis Bedoya, amigo forsa i ku tur kos kaba nèchi pa bo, mi sa ku awor aki por ta bo ta bai keda sin un ban di wowo, pero E niun hende no spera ku kiko ta pasa bo, nos tampoko, nos no kier pa e kon aki pasa ningun hende di wega di futbòl, nos sa si ku wega ta bira kayente poko di kaba ta tin problema kaba ku wega tambe riba vèlt mi sa si ta Frans Figaroa òf ta na unda tin tambe wega di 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 ku tambe ta tin tremendo slag entre hungadó e nan no a yega na e rèfri pero e Sey dat e final di A final, divishon awel e e kone ta fastioso, e ta un ehèmpel malo, ta un deporte ta, e ta un wega di futbòl, bo mester gewoon aseptá i ora bo gana, bo gana, si bo Tin pèrdè, un bo pèrdè. ganadó i tin I un tin un pèrdedó. pèrdedó. I si Semper. rèfri disidí di saka dos hungadó ke bringa, nèt e coach mester komportá su mes nèchi. Yes. E mester hala rosea di e hala rorea di e hungadó Juist. i no agredí e rèfri. Exactamente. Pero Monique hopi danki y forsa di nan aki cu bosnan y hopi pasenshi spera cu boso yega na un areglo rapido pa e wega nan di Rey Futbol por continua Bon, cu masha boso danki. presencia naturalmente. Danki pa e oportunidad. Danki Monique. Monique tur cos bon hopi forsa y bo mesa ban spera cos por Na drecha. momento cu bo sa e reglanan y coni laga nos sa pa nos tambe por sinta cu boso rato y combersa bo sa manda mensahe. Ta Monique Ras, e ta Head of Referee di Arubaanse Voetbal Bond, AVB, ku ta e organisashon ku ta organisá i supervisá futbòl aki na Aruba. Lame, nos tin ku bisa bo mesora ku e lokual ku a sosodé djasabra a sosodé riba Veld di La Fama durante un wega amistoso organisá pa SV La Nos Fama. mes a promové Nos e mes, evento e aki. muchu muhé bin kiden Giovanna pa Cruz a bin kinan, pa promové. Tambe ta un mayor ku tin dos yu Dos ta yu. hunga futbòl. E ta pa recaudá fondo pa e team, pa e team por logra su metanan etcetera. Claro, nan tampoco por yuda ke koke bai fe man asina aki, nan a manda un comunicado, dus La Fama a manda ayera condena e acto y anuncia cu nan lo tuma medida, esey ta ayera. AVB mes ainda no a sali pa bisa con futbol ta mira, pasobra ta un, e por ta un wega amistoso, pero esun cu ta keda sin wowo ta un refri di AVB y. E persona enbolbí den e kaso aki, Neil, ta coach pa La Fama. E ta saka portret de bes en kuando pa AVB. Ke men AVB no por bira kara wak otro banda pensa, no, esei ta problema di La Fama, ta mi problema. No, abo tambe tin ku sali i duna kara paso na final AVB ta e overkoepelende orgaan di tur loke ta futbòl riba nos isla i durante wega i bala òf wanneer spit a bisa, pió ainda, despues di e wega, wega kaba kaba, un coach disidí di bai dal un refri un bòter di awa den su kara ku konsekuensia ku su wowo lo a basha òf anyway e wowo plama i el a pèrdè su bista. Dòkter Jacobs a oper'é djasabra anochi. No a logra e final ke tabata kier pa skapa e wowo i a inform'é ku e no por hasi nada. Aparentemente tin un grupo di di mas dòkter di wowo di Colombia ku ta na Aruba i nan lo bai revisá e e kaso huntu ku dòkter Jacobs pa mira si nan por tin un otro idea òf por pensa riba un kuido, un trato di un otro ángulo pa mira si tòg por salba e bista di Luis Bedoya. Pero na e momento aki e realidad ta cu e wowo no ta no ta traha mas, no ta funciona, no por mira cu su wowo y dado momento bo por a mira bo mes tambe cu Monique Ras ta bira emociona den entrevista pasobra bo scucha di su stem con dolor nan ta pasa pa haña refri. I kuantu sakrifisio un rèfri ta hasi pa bai fluit wega, e hòmber aki no ta ta traha na Unicon, tin un trabou meskos ku nos tur ta traha, djaluna pa djasabra, djaluna pa djabièrnè, ocho ora, despues ku e kabi traha na Unicon e ta bai fluit wega, ami asta lo bisa semi boluntario pasobra e kachi kachi ku nan ta haña den ni pa e gasolin tin bia pero nan tin un pashon, nan tin un amor pa futbòl, nan ta hasié pa yuda pasobra sin rèfri no tin wega, meskos ku sin futbolista tampoko tin wega pero. E futbolista no ta mas importante ku e rèfri. E rèfri no ta mas importante ku e futbolista. E públiko tambe ta importante, pero nos tur ta forma parti di futbòl. I nos tur mester dado momento ku bo gusta un rèfri òf nò, bo tin ku para un rato ketu riba e situashon aki. Pasobra si bo skucha Monique su storia, kiko a pasa djasabra durante e wega di futbòl di La Fama di mucha, U diestres? Ta dos mucha. pone posishon pa bringa òf a tira mokete riba bo, muchanan ta. I ora bo mira ku despues e coach a subi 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 vèlt dal e rèfri, e mucha ei manera Speed a bisa mas trempan ta haña un ehèmpel òf un guia ku esei ta oké. Ku ta oké ku si un un hungadó di otro tim fayá bo, bo ta pone sla den su kurpa i ora e rèfri fluit bo, ora e wea kaba, bo ta bati e rèfri tambe. Esei ta e mensahe ku nos ta mandando pa e mucha i esei ta un mensahe robes. E mesun La Fama mester bai wou seka tur e muchanan bis'é, Bo wak kiko Nil a hasi? Awe e ta será. E ta den prizon. Pasobra bo no ta hasi konan ei. Ni ku hende grandi, ni ora e mucha, ni nada. Bo tin ku respetá rèfri. Si bo no ta gusta òf bo no por handle bo emoshonnan den un wega di futbòl, please sali for e futbòl. No bai mes. No bai. Drenta un otro deporte ku bai hunga pingpong, bai hunga otro kos. Pasobra futbòl ta un wega di adrenalina. E ta wega di adrenalina, sanger ta bira kayente i refrinan ta neem esei mee tambe. Nan sa ku amo leu leu un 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 manera un mama di Jona Jonathan mi min sinta den públiko asina aki un ko pasa su yu en ta bai keda keda ta lòs un kòmèr ta bai te aya pero e ta kayente di wega. Pero ku bo ta pensa pa ah no ora e refri sali mi ta bai dale pafó mi ta bai kibra su outo. Mas ku biaha kibra un shil di outo di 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 refri no por ruman e riba sa daña futbòl. E ora despues no puntra dikon di wega, dikon di refri, dikon nos no ta subi mas, dikon nos no ta bai pa final, dikon nos no ta yega mundial. No, paso nos ta hasi koi ku nos no mester hasi. Esaki mester bai un mensahe na e hubentut. E hende grandinan tin nan manera di pensa kaba. E muchanan nos tin ku siña nan ku agreshon, agresividat durante wega di futbòl ta kondenabel i nos ta saka bo for e futbòl. Kla. I si coach ta hasié, Ku tin un voorbeeldfunctie pa e muchanan ta pió ainda. Ta pió ainda. I refri bo ta respet'é. Pasobra p'esei tin un refri, pa ta para meimei di e dos teamnan pa tuma desishon. Monica a atmití por ta un refri no a mira un hugada. E ta hasi robes. Bo ta kere ku refri ta nan ta hasi fout? Humano nan ta. Meskos ami tambe ta hasi fout, Spi tambe ta hasi fout. Nos ta hende. Bo por bo por kometé un eror, bo ta bin, ey, bo sa kiko? Ayer mi a hasi un fout, mi ta korigí awe òf mi ta pidi despensa. Hende. Rèfri tambe ta hende. Pero awe hòmber, pober hòmber, ku su ku su famia, manera Monique ta bisa, emoshoná, ta un ta un hòmber meskos nos tur, tin nan famia, tin su trabou, tin su bida. Awe pa vi futbòl su bida kambia. El a pèrdè un banda di wowo. Bo ta kere ta hustu. Bo ta kere ta hustu. Anto tur hende ta bisa, ah, pero ya, refri fluit, ah, ke men refri fluit malo, hende bo ta dale, anto el a pèrdè su wowo. Ki manera di pensa esei? Manera di show, asina ki bo ta bo ta lanta un komunidat asina ki, ke men mañan bo ta siña bo yu, bo ta bai skol, si meneer na bo onvoldoende, bo ta dale meneer den klas. Ki manera esei? Ta ki manera esei? E kuenta traha asina, rumannan. Bo ta lanta un komunidat asina, bo ta lanta norma i balor. Futbòl, meskos ku tur deporte, ta pa pa promové i guia e hubentut pa tin disiplina. Futbòl ta disiplina. Awor nèt esei nos ta faya den dje, den disiplina. Awor nos ke hustifik'é? No. O klaro, tin ke ta kontentu, no, aki, pakiko. Tende? Na dado momento boso mester kustumá ku binti kuater ora si. Anos ta amigo di tur hende. Pero esun ku faya, faya. Ami por yuda. Ami por si mi keda ketu, si mi no papia di koki, Luis Bedoya ta haña su bista bek? No toch? Awel, e ta fout, por ta mi mi tata defuntu, mi tin ku tres'é padilanti. Esaki a pasa, e ta hasi doló, e ta fastioso, famia banda banda no ta sinti nan mes kontentu, mi ta imaginá, pero abo ta sinti bo mes malu pasobra bo famia sali riba bintikuater ora su potrèt. E meneer Bedoyo ku ta sin bista. Mi ta bisa mi ku un ta sende ku a pasa ku ki mi di pero ami ta tei mi no sa polis a manda algu polis a manda un komunikado. Polis a manda un komunikado ku e ta será ku nan a detené el a entrega òf nan no a bisa el a entrega su mes e ta en konekshon ku ko e ta detené. Mi por les'é pa bo por ta pa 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 tur hende sa presis kon e koki a bai pasobra tin biaha tin hende ta sinti manera e e. Keto, en todo caso nos no ta bay keda. Awe Recherche di San Nicolas a detene un hende homber di inicialnan NJ, naci na Hulanda, di 45 aña di edad pa maltrato. El a keda cera pendiente di mas investigacion. Asina polis a manda ayer den ora di tardi. Cuatro ora y 58 di tardi nan a informa cu entretanto Neil ta. detení i òf enkarselá. Ban Pero wak kiko ta pasa. aparentemente nan a manda un koki na nan, e AVB a manda un ko pa su hendenan ku ta duna servisio na nan. Ta kere e grupo di hendenan ku ta duna un of otro servisio na durante wega di futbòl. I ta bisa lo siguiente, Harvey, Harvey ta den AVB? Sí. Ah, ta kinan. Ta yama esaki pa e kon, el a kai den nos den nos inbox tambe kinan. Apresiabel kolaboradornan, mi kolaboradornan di di ku ta duna sierto servisio na AVB durante weganan, ta esnan ka haya esaki. Pa medio di e mail aki, AVB kier a informá boso lo siguiente. Despues ku Arubaanse Voetbal Bond a tuma nota di insidente ku a tuma lugá den fin di siman kaminda un árbitro, señor Luis Bedoya, a ser agredí seriamente durante un torneo amistoso ku a wòrdu organisá dor di SV La Fama, kuerpo di árbitro a aserká direktiva di AVB riba djadumingu promé di òktober pa asina por ekspresá nan preokupashon relashoná Pa ku agreshon ku ta bin ta eskalando kontra ofisialnan i a informá AVB di nan desishon difísil di no fluit ningun wega mas te na momento ku tin un mihó medida ku lo wòrdu tumá pa mitigá e agreshon kontra árbitonan. Debí na e desishon di kuerpo di árbito, AVB ta haye ta suspendé i posponé tur partido programá di Divishon Uno i Divishon di Honor konforme schedule te ku próksimo aviso. Por fabor tuma nota di esaki manera ku tin mas klaridat ariba e reprogramashon di e partidonan pendiente, lo informá boso di esaki. Sperando ku mi por a duna a informá boso debidamente mi ta terminá un saludo kordial. Atentamente, Harvey Clement, Competition Manager, Arubaanse Voetbal Bond. Esaki ta Harvey manda un koki na boso. E Pero Harvey, president ainda, mes. pero ainda boso manda un relato pa pa komunidat. pueblo. Papia ku pueblo. Hopi papia ku e hendenan ku ta traha pa AVB. Pero bon bisa pueblo ainda ofisialmente kompetensia i e weganan di futbòl ta pará, ta paralisá te un próksimo aviso pasobra un coach i un hende yegá na AVB, esei tambe mi sa bisa, ta yegá na AVB a disidí di agredí un árbitro, un rèfri e den ehekushon di su trabou. No ta kuestion nan dos sintá na bar anochi, dal dos drenk anto nan bringa, no. E hòmber hasiendo su trabou komo rèfri, bistí den su unifòrm, kabi fluit wega, a disidí di agridié riba teren di bala. Anto, un kos ku pasa no. AVB tambe tin ku tuma un posishon i bisa pasobra kiko e hòmber aki no por ta coach mas di niun tim di AVB pa un aña, pa dos aña, pa dies aña òf pa bida. Mi no sa ki AVB ta disidí. Tin un strafmaat ku nan tin ku hanteer ora ku kosnan asina ki pasa. Pasobra esei mi ta sinti for di Monique ku kiko ti pasó. Dos dia tur hende ta papia derover, ay piká, nan a dal e hòmber, a pèrdè su bista, anto despues di tres dia tur kos ta normal. No. Nan manda un mail ki nan pa e mailnan, e mail aki a bai pa pa leonardo at arubatv punt live, el a bai pa ffd punt reserva ffd aruba, Sheila Cruz, jcruz ffd aruba punt com, info ffd aruba, jdecaña at hotmail dot com, Elisa Security, Soimi Way at gmail, The Healthy Way, Digicel, Hubert Soulagnier, Gitanjali Kemlani. Den bord. Esei ta e hendenan ku entre otro a haya e email aki. Ke men esaki di informashon ku nos ta hayando for di nos. Nos hendenan. Sí. Pero ban mira e e e e e algo tin ku sosodé i i den e kaso aki nos a mira ku ya kaba Harvey a a manda informá ku tur wega ta posponí, kanselá te próksimo aviso. AVB, presidente na Miami, sekretario general a anunsiá su retiro, pidi su retiro a bai Miami. Bo ta komprendé? Futbòl ta na kandela na Aruba, pero e meneer Laclay ku tantu a kritiká e presidente den pasado, bo toko na Aruba ta na kandela, chubato. Abo ta keiro na Miami nan, abo ku e sekretario general. Aki nan bo mester ta ruman. Bo di nada di hasi na Miami na e momento aki. Aki futbol ta para pero AVB no por bisa nada pasobra e directiva, e president y e director y e mes secretario general nan ta na Y ainda Miami. nos ta wardando wak ki ora pasobra nan kere bisa pasobra nos colega puntr'é ok abo no abo no ta na Aruba mi no ta na Aruba nos sa ku bo ta na Miami prome ku nos a contact bo pero nos a bisa ora ken ta keda na bo lugar Ta laga bo sa. Te awe. Nooit meer. Pero esei te ruman. Asina e kos ta bai na Aruba. Nan ta join mep see the world, join AVB see the world. See the world. Anto e pret. Kos ta ku nan ta kritiká, ta mas kos e gobièrnu aki, nan a kritiká tur tempu, awor nan ta hasi pió. Juist. Bo komprendé? P'esei ta bo tin ku Nan ta asta gaba ku ora nan ta den avion na Hulanda biniendo Aruba ku e dia siguiente dia nan ta subi un otro avion bai Washington. E asina nan ta traha ruman, nan ta asta blòf bo tambe. Pero no ta na AVB so bo tin esai, Speed. So mi tin notisia pa bo. Mi tin notisia pa bo. Laga mi bisa bo e ko kompleto pa mi no e pa mi no gaña bo. So mi sa bisa bèrdat. E si bo ta buskando presidente di parlamento, bo no ta bai hei. E no ta na Aruba, el a bai Colombia bai bruid. Pasobra mitad Aruba bai Colombia bai bruid. Tin tres casamento grandi e ultimos dianan aki. Anto tin hopi hende na Colombia pa bruid. Medellin ta, bo bai Medellin e siman aki ta papiamento so bo ta scucha. Un tin, un tin Bo bai spañol. Comuna 13 ta papiamento. Comuna 13 ta manera pa bai Dakota. Henter Aruba tin nan. Ke men e bo tin president di parlamento a bai bruid na Colombia. E nos amigo Ministro di Husticia y di Asuntonan Social Rocco Chong ta afo desde awe tres di october pa dia shete di october e ta bay Buenos Aires, Argentina pasobra e ta bay atende e Fifth Global Mental Health Summit. Na Aruba e sa nada nada En kiko ke ta pone pasa ku plaka pa social. respaldo, respaldo ta batia tur dia Bo ta bay publicamente. bo ta bay te Argentina pa papia di mental health. Na Aruba bo tin respaldo será pa yuda hende ku pa bo pa bo si bo dòkter di kas bo dòkter di kas haña ku bo mester ayudo spesialista spesialisá bo mester un spesialista un sikiater ku bo tin ku bai respaldo ta dura bo entre seis luna ku un aña pa bo haña un un afsprak pero e ministro a bai papia na Argentina riba mental health aki e tin mental health na suela pero ta na Argentina. Dangui Oduber a bai di ayera kaba, dos di òktober pa shete di òktober e ta na Merka pa atendé reunionnan ku liñanan krusero. Papia su malu, papia su bon, e ta biniendo ku e liñanan krusero. Ke men Dangui bai su bokó ruman, tanten bo ta bin ku mas aeroliña i mas barko, mas krusero, Bo ta bon bini. nos ta nos ta nos no ta kritiká bo. Laga nos mira resultado, pasobra resultado ta konta. Awe tin barko den nan, bokó. Ministro di Finansa, Speed, bo amiga. La Duzi Duzi. Duzi Duzi ta biaha mañan. E ta bai dia kuater pa dia shete di òktober, nèt den siman ku su yu tin vakansi. Kasualidat! Ke kasualidat! Ke kasualidat! Den e siman ku tin schoolvakansi, ku su yu ta ku vakansi, Minister di Finansa i Kultura ta na Miami pa bai un reunion di CFATF. Na Miami, CFATF, e mete ku bai komo ministro. No por manda ningun hende di di direktor di financiën, direktor di belasting, no. E tin ku bai. Kuater pa shete. Mi ta garantisa bo, kabes bou di un bloki ku su yu tambe ta bai. Kuater pa shete na Miami. Den vakansi skol, ministro di finan. Pero Speed, ora bo a kere ke ta bin bèk, mi tin notisia pa bo, ruman. Pasobra e biahe el a bai ta kuater pa shete na Miami, pero. Dia shete te dia diesocho, diesun dia mas, e no ta bai Merka, e ta bula bai Maroko. Wow! Maroko ta na Afrika, no? E ta bula bai Maroko pa atendé un reunion di World Bank i un reunion di IMF. No, Maroko na Europa. Segun mi. Sa bia pasa. Bia pasa tin un grupo bai gaba, nan a bai kore kamel. Ken mi e frou ki trobe? Iro. Iro, check unda Maroko ta situá pa mi. Segun mi ta na Afrika. Pero mi ke mi ke pèrdè mi bèt ku spit akinan, pero pero ban wak. Ke men kuater pa diesocho ministro ta afó. Ke men spit kuater pa nan kunda? Noord Afrika. Ruman kiba ke e yama Tina Adriskune. Juffrouw Martina sa nami Adriskune. Ta ken ku ta no? Juffrouw Martina sa nami Adriskune. Niet zomaar iemand. Niet zomaar iemand. Saludo pa juffrouw Martinez. E ke men spit di kuater pa diesocho ta kuantu dia? Ta. Bo ta bezig kontando daggeldvergoeding? Daggeldvergoeding. Mi ta kontando e 450 dòler pa dia. Ke men e señor aki ta ta strika bon no. E ta biaha dia kuater bai Miami. Despues wak meneer Adoncito Cruz tambe meneer skol Noord Afrika. Ke men e minister ta bai di Miami pa Noord Afrika paso magina bo ku IMF i World Bank lo no tene reunion si e minister di Aruba no ta ei. Nan ta ègt warda minister Xiomara Maduro pasobra Aruba tin plaka no. Nos tin hopi sèn anto nos tin gast'é no. Increíble. Nos ta bai Miami den vakansi skol anto di nan nos ta bai. Afrika pa bai papia di World Bank i ku pa papia ku ku IMF. Na Aruba no tin problema no. Na Aruba, pero pakiko di World Bank? Pakiko bo ta bai Afrika bai papia ku World Bank kaminda ku bo tin ku bai Hulanda, seke Van Huffelen, pa bo bai splik'é kon bo tin paga e un biyon ku bo fia den pandemia ku bo tin fin di paga i bo no tin fin di yega na un deal ku RFT òf ta CFT òf ta ku ken bo òf kon nan ta bai supervisá Aruba. Pasobra ministro mi tin un notisia pa bo. Bo bo bai Afrika, abo bai China, abo bai Rusia òf unda ku bo bai fia plaka na World Bank, nan ta bai pone kondishon kon bo ta bai paga bèk. Niun banko no ta fia bo sèn bisa bo tene ki spit ata un miyon florin ki to paga mi dia bo ke kon ku bo ke. No. Lamentablemente bida no ta asina fácil. Bo bai banco na Aruba, bo bai cumpra un auto, nan ta fia bo 50 mil florin, banco ta bisa bo tene ki wak pa bo cuenta ta pasa via mi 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 banco, bo bo salario, y wak pa tur luna no mas cu dia 29, dia 30 mane bo cobra, mi ta kita e 1500 florin cu bo tin paga mi di bo hipo bo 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 cota di bo auto tur luna, wak pa bo tin trabou, wak pa ta torno, wak pa bo ta bolbe, wak pa tur esey. Asina ta traha. Asina ban, so banco ke garantia, seguridad ku bo ta bai paga bek. Tur banco. Ora bo fia auto, bo kumpra auto, bo bo kumpra bo hacer un hipotek pa un kas, miun ko. Ora bo bai World Bank fia miyones di miyones pa un pais, tambe World Bank ta pone kondishon. Awor dikon Hulanda bisa nos nan ke RFT? Pasobra bo bo ta papia ke pueblo. Ta p'esei e pueblo ta klabá merdia na enfoke. Pasobra anos ta bisa e pueblo ku Kla i raspá manera mester ta i ke bèrdat. I ke bèrdat. E bèrdat ta ku tur tempu Hulanda fia nos sèn anto el a laga CFT kontrolá nos. Fásil. Fásil, CFT ta raportá na Parlamento di Aruba i den kasonan ekstremo e por bai na Koninkrijksministerraad na Hulanda. Kiko e mihó ministro di Aruba i e mihó parlamentario di mundo, Adi Thijssen ku Rocco Chong a hasi? Nan a pasa un amienda den Parlamento. Saka Hulanda afó. Ku bisa ku no, na CFT un ta raportá na Hulanda, ta raportá na Aruba mes. Na ke men anos ta echa baina, nos ta mal manehá e finansas di nos pais, anto nos mes ta kontrolá nos mes. Nos mester Hulanda. Anto p'esei Hulanda bisa no, dor di e akto di Rocco Chong i Adi Thijssen, nos no ta konfia bosnan mas, pasobra bosnan a purba kaba di schaakmat nos, di saka nos afó. Anto p'esei ta bin un RFT pasobra einan boso no por bai Koninkrijksministerraad kambia e akuerdo. Ke men e supervishon ta keda meun ko. Solamente Aruba no por kambia e reglanan di wega unilateralmente manera ku nos a hasi, manera ku parlamento unanima òf unanimamente no, un mayoria den parlamento a aprobá i ku minister president a disidí di manda Staten un karta bisa nan nos no ta bai ehekutá bosnan amienda. Ku ta un kos ku eigenlijk gobièrnu mester a pidi su retiro bai, pasobra bo por bai kontra parlamento, pero na Aruba tur kos ta posibel, anto nos ta disidí di di we gaan vrolijk verder nan ta bisa, wèl nos a sigui. Pero esei a pasa, ta dor di esei nos tin e situashon awe ku Hulanda ke no bin papia, pasobra ami pa kolmo mi tin e karta aki bou, mi por lese pa bo pa kòrda bo. Tambe ta bisa, Dit ontwerp was door de regering van de aan de Staten ter goedkeuring aangeboden, ke men Aruba a kambia e a drecha e e relashon ku CFT, akuerdo, protokòl, nan a entrega Staten. Dus dit ontwerp was door de regering aan de Staten ter goedkeuring aangeboden en voorafgaande aan die goedkeuring door de Staten gewijzigd door middel van een amendement. Ke men Aruba duna nan, pero kere mi. Rocco Chongo a di tei no ta dje bright ei pa nan bai kambia bin ku amandament. Ta gobièrnu me bisa nan hasi kere mi. No bai trai nan, no bai kere mi ku Rocco Chongo tin asina sabí ku e tin un inspirashon pa bin kambia un amandament pa nèk Hulanda. No, dje sabí ta. Politie en dievenhong re subida, awor ki bai gratie gòt el a bira minister. I bo mester mira e desgrasia ku ta kon e ta gobernando e pais. Pero e ori, imagina, Evelyn Wever a firma kinan huntu ku. Xiomara Maduro. Nan ta manda bisa Staten, Tijdens de behandeling door de Staten werd het bovenbedoelde ontwerp ingrijpend gewijzigd door middel van een amendement dat het herziening van de rol en bevoegdheden van de CAFT en van de Rijksministerraad inhoudt. De aangebrachte wijziging houdt evenwel en niet te verwaarlozen afwijking in van, in van de afspraken van het protocol. Evelina skibi su esaki e karta ki keremi ta Hulanda skibié, anto nan a firm'é. Pasobra, mi ta kere ku e mes skibié, Gelet op de voorgaande kan voorts niet worden uitgesloten dat er een verder verschil in zienswijze zal ontstaan tussen de regering van Aruba en de Rijksministerraad over de strekking en gevolgen van het ontwerp zoals thans gewijzigd, zulks in een situatie waarbij er nog geen effectieve geschillenregeling als bedoeld in artikel 12a van de statuut bestaat. Anto ta bisa na final ku nan no ta bai implementá e amendement. Anto p'esei nos ta unda nos ta awe. Ke men awo bayendo bek nos no tin un deal ku Hulanda. Ayera mi ta mira un hende entrevistá e gobièrnu di Hulanda bisa Aruba tin te un di desèmber, te promé di desèmber pa tuma un desishon. Nos ta den òktober kaba si bo no a tuma nota, si bo no a ripará nos ta den òktober kaba, ke men ta dos luna ta falta. Mañana dia di bestia. Mañana dia di animal. Anto awor esaki ta bai Afrika pa bai papia ku World Bank, bai papia ku IMF. IMF a bisa bo shen bia kiko bo tin ku hasi. Bo no ta hasié. Awor kiko bo ta bai hasi Afrika? No, anto mi tin ku konta e ori no. Ku bo ta bai paso ta dieskuater dia to, kuater pa diesocho. Dieskuater dia no, dieskuater. Konté no, konté to. Mi yuda bo konté. Bo ta bo ta koe masha fásil. Bo ta koe bo kalkulator, bo ta pone veertien maal vierhonderdvijftig dollar is zesduizend driehonderd dollar. Bisa mi kua ministro un kende diesmil florin riba su kuenta di banko, anto e ta bai gast'é no, kere mi. E ta bai riba stef, World Bank, pasobra merdia bo kere bai reunion na World Bank. Nan ta bisa bo, ah, krusa kaya bai chines bai kumpra kumida. No, bo ta en lunch inbegrepen. Bo ta hèt ku inbegrepen. Bo ta kere World Bank ta bisa bo, ey, koe un taxi bai hotel. No, nan ta hiba bo, minister bo ta. Ke men e 6300 florin ki ta bai nechi nechi riba bo current account. Pero bo sa ken a pag'é? E amo ki pag'é, amo pag'é, abo ku ta mirando, skuchando, ta nos ta pag'é. Pero nan no tin gevoel mas. Bo ta komo ne? Bo ta bai Miami, di Miami bo ta bai Afrika, business class. Bo no kere mes ku ministro Xiomara ta sintá banda e wc patras den avion. No, ta dilanti ta sintá den business class. Banda e piloot rèk su pia, drumi, pasobra ta un buelo largo di Miami pa Afrika ta largo. Anto nos ta paga ruman. Nos ta pa y por tanto bai su so tampoco. Hera, Shon Nilo tambe ta bai mane chaparron den wega. Derek Werleman tambe probablemente ta bai mane chaparron den wega. Den trip. Tur tambe cu nan daggeldvergoeding. Tur cu ba. Ke me rumannan, nos ta hungando ke macaco. Te dia nos saca su wowo. Pero keda hunga ke macaco. Keda hunga cu Hulanda. Keda cherche Hulanda. Hulanda ta obrando un decision di Aruba. Nos no ke tum'é, pasobra nos no ta kapas pa tum'é, pasobra polítikamente e no ta sexy, bendibel. Pero pueblo ta oké ku e e e RFT. Pueblo no tin problema. Pueblo kier supervishon di Hulanda. Pasobra nos a konfia bosnan i bosnan a hasi un desgrasia ku finansas. Tur. Awel e ora laga e hulandesnan kontrol'é. Nos tin mas konfia. Nan tampoko no ta perfekto, pero nos lag'é den man di AFP ku mep, bo mete mira kiko di pasa. Bo mete mira kiko ta pasa. Anto di awor no. Biaha aki ke men un tin hende na Aruba. Ministro esaki ta separa ku ministro Endy Croes un ta para aki riba pero tambe bai e tambe bai Medayo. Tambe tei tambe tei bo ke wak? Bo wak e potret? Wak e potret i nan e ta cruzando kaya na Medellin. Na Bachi! El a bai Bruid. Tambe bai Bruid. No, mi sa si el a bai Bruid. Segun mi segun mi tin un hende di dje ku ta Tin un mal di salud, pero Sandra tambe ta bani dje. Sandra tambe bai, si, Sandra si no ta bisti na bachi, ma ripara. E ministro ta kanda bacha, bo ta kere na Medellin, no sa ken bo ta, na Medellin nan ta wou, nan ta bisa, ta ken ke hombre loko aki ta kanda bacha riba kaya. Mira Sandra, tur na su paña, bo ese di friu, no? Pero Sandra tin friu, el a bisti mane un, un, un trainingspak mi kisa. Mane un kos ei, mane, mi ta konta, mi konta mi paña na spañó. Sa, tin un koko na un kos straño ei, pero en todo caso. Mira mira nan aki. Mira nan, mira nos. Aki ta Medellin. Así tin mas chikito, ruman. Pueblo ta. Juist, si sentí si yeah, wak completo. Wak no, pa pueblo mira, wak, aki ta wowo di pueblo na Medellin a manda pa enfoke. Arriba una una cebra pate. En una cebra pate cruzando allá. En Colombia, Bogotá, Bogotá esaki ta. Esaki ta Bogotá? Esaki tin friu, ta ku bachi, no tin yas. E no tin yas. Aki men esaki no ta Medellín, esaki ta Bogotá. Esaki ta Bogotá. Awel Sandra tambe ta na Bogotá. Sandra kumindamentu na Colombia. Oe sa ministro. A kere Sandra hasi estetica luga. E bai pa ora ora yega na yo yo fui reina en Santa Cruz un tiempo en Santa Cruz yo fui la reina. Muchos muchos. Muchos siglos atrás. Yo Mi fui hermano reina. es ministro de enseñanza. Eh, no tiene ninguna clase de enseñanza, pero es ministro de enseñanza y es diplomático. Sí, estaba preso también por la lotería de Aruba. Sí, estaba preso. Estaba en Jebuy, Estaba que tiene, lo, tiene los dedos largos. largo. Entonces le amarraron la mano con una esposa. Ujú. Ahí en Aruba. Si le digo, ahora voy a llegar. Que, eh, por favor, no dejen mi hermano cerca de la lotería acá en Colombia. Porque él tiene dedo largo. En Aruba hizo mucha fiesta con la plata de lotería. Ya caba nos hende nan na financia nan manda bisa nos cu brother boso no critica mucho paso otro siman Adi Thijssen cu Sandra John tambe ta bin Aruba ya nan manda placa pa Hulanda caba pa cumpra pasashi paso Adi ta biniendo Aruba Adi nos a sperabo ki banda na Aruba so aki nan tin un estafeta no e ministro di Aruba ta bia bay afo E ministronan djafó di di plenipotenciario tambe ta biaha bin Aruba, so nan ke men ya, si ta tue ta biaha, adi ke men ya, mi por keda Como afó. ke men? Mi tambe tin Mi opino. mi tambe tin derecho no, mi tambe tin. Mi tin paga mi cuenta y coriente ki nan di mi casa como laga atrás otro cone. Sí. Y e casa tambe ta bin adi, laga e traha ki nan no. Adi, e tin ku bin, pasobra e tin un stempel kon na Ivo ki nan, pasobra maske Ivo no por traha sin su stempel, e tin ku stempel, e stempel te na Hulanda, bin ku ne Aruba laga e traha den siman na Ivo pa e stempel e documentonan di remedi, esei ta su trabou, enton nan mand'e Hulanda ke men. E ban keda pendiente pa esei. Esun ku a bisa e minister di Binnenlandse Zaken, ku ta e hefe di Van Huffelen, e ta minister De Jonge, el a bisa ku e Rijkswet ke mester ta kla per ein december. Ein december. Ke men ministernan, bo stan tur por hunga buitendag, vakansi, bai un a bai Medellin, otro bai Bogota, otro bai Afrika, otro bai hunda. Boso por keda keiro, sigui biaha, pero The time is ticking, no? Tempo ta kabando ku bosnan. E tempo no ta bira mas. E holoshi ta stop di kana prome di december. Ke men probecha den oktober, laga e keda kana na november, pero ora e yega 31 of 30 di november, ke bula pa 1 december, einan e holoshi ta para. Anto by now, by then bo mester a sea tuma bo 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 rijkswet. i pone aprobá pa tin supervishon finansiero di Hulanda òf bo ta bai tin un problema ku Hulanda. Anto e ora e si en desèmber bo no keda kla e ora e e e Rijksministerraad di diestres, dieskuater, mi sa den den mitad desèmber ei e Rijksministerraad na Hulanda ta bira masha leuk. Hopi leuk pasobra e desishonnan mester kai. I kòrda bon, no hinka den boso kabes, ah no, bintidos di novèmber tin elekshon na Hulanda, kos ta kambia. No, na Hulanda elekshon ta awe, mañan gobernashon ta sigui, pasobra e formashon na Hulanda ta tuma bo trankil, seis luna, un aña trankil. Hulanda no ta kuenti, ma ni na Aruba djabièrnè tin elekshon. Nan ta goloso bira ministro. Ya djasabra, ya ya ta tin un deal kaba ku Raiz pa kore forma. Úniko kos ku ta stroba nan ta e screening, for de rest. Si ta bana me, mañan men ta ministro caba. Nan ta bira ministro di biaha, ke men, pero na Hulanda no. Hulanda ta tarda, e proceso di formacion ta tarda. Ke men Van Huffelen y De Jong ta ei rato mas ainda pa keda tene Aruba su caya hot. Ke men no kere ku bosnan, so bosnan tin un kos den boso kabes einan ku segun mi no ta cuadra, pero mi ta laga boso den boso mundo. Sona mientras tanto a tenta un noticia triste yera ku e. Un persona a bai sosegá, un persona ku mi konosé personalmente, i nan a bin hañ'é morto den su apartament. Ta trata aki di Baby Arends. Baby Arends ta ruman di Beto Arends, e hendenan di Jossy Motors, Tarsila, tur e famianan aki di Klip. Aki nan Klip pariba, patras di biblioteka i bandanan. E ta yu di e. Staten tambe tabata comerciante tur tempo, tambe a a bai sosega y nan a bin haye morto den apartamento. Segun mi a comprende cu e yu tin un par di dia cu djadomingo yo papia cune, djaluna no sa di dje, djamars no djadomingo den fin di siman nan a papia cune. Despues nan a cosa y nan no a nan no a haye y y finalmente ora cu nan a bay na su apartament nan a haye sin bida. Ta sospecha cu lo a haya un atake di curason y el a fayece. Di parti di nos Headlines Group tambe Enfoke 24 ora trempan nos ta manda Radio Boguia y tambe tur nos Siguidor nos ta manda nan un palabra di hopi forsa na famia Arends ku e fesimentu di e baby Arends ku e sosegá. E ropas di nan Joseph Motors tambe bo mira nan awe ta pone e bandera tambe half stock esei ta duna pa konfirmá ku nan ta di luto ku e fesimentu di baby Arends ku. su alma sosega. Nos ta bay sigui shownan kuater di oktober ta mañan y esey ta nifica cu Lovella Telesfort lo pone Aruba hari den Cas di Cultura. Wou bo cumpra bo ticket, we gaan kwijt, los laga bay manera Patrick a bisa ayera y e ta bay dia kuater di oktober. Bo por cumpra bo karchi for di awor y caba na Cas di Cultura pa 75 florin. Bo por bin hari bay gol Cu Lovella Telesfort, cu ta un comediante, cu ta un stand-up comedy, etc. Etc. Tambe, ker recorda bo ariba loke ta e e evento cu ta bay tin dia 21 di october di ocho or pa un or na Aruba Nautical Club, cu ta un e ta un e bo ta bin cu bisti na na sailor, ok. Anto entrada 35 florin, e ta un evento, un reunion bash di Montplaisir College. Esei wou por tei tambe pa e evento aki. I tambe dia 28 di oktober ta bai tin evento di Adopt an Addict, un bingo, djasabra 28 di oktober ku hopi premio. Pa nan rekoudá fondo, e ta kumpra shet or di anochi pa nan rekoudá fondo pa nan sigui yuda E problema di adiccion na Aruba. Cinco nuebe cuater, binticuater, noventicuater ta e number di telefon cu bo por reserva bo ticket. E ta cu Bingo Aruba, pero djasabra e ta bay ta pa shetor di anochi. Tambe cordando bo cu e Spinfest ta bay ta on. Esaki ta un locura cu ta bay tin cu hendenan hasta di Africa ta bin pone un ambiente total Ariba Palo Marga cu un show increibel di hopi adrenalina y tur hende lo spanta y lo lanta para riba tribuna. Wak pa bo tey, cumpra bo ticket for di awor y caba na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, pa asina bo ta den e evento grandi aki di Spinfest. Tende aki, djasabra awo, scucha, shete di october e ta bay ta, shete di october ta bay tin e accion limpi limpi, separa y trece bo desperdicio Na vèlt di Bubali. Wak pa abo kumsa prepará. Hasi kura limpi, prepará tur kos pa bo bai bent'é den e baki sushinan ku ta bai tin na rei aya na vèlt di Bubali. Oxi Plus, ombo! Esaki ta ku e un kompania industrial na Aruba ku tin e loke ta e Oxi Plus. Djadumingu un akohida grandi na botika na Eagle tambe ora ku Inger Cruz mes tabata tei. I tambe na Hulanda tambe bo ta haya OxyPlus. Bo ta bai ariba oxyplus punt nl i bo ta haya tambe di bo aya na Hulanda. Teki pa bo, nechi asina aki ku su pildonan, dos mainta, dos atardi i bo ta sinti bo kurpa bon pasobra einan ta kaminda bo ta haya loke bo mester pa bo kurpa koi forsa. I spiritu te komedia. Dramátiko ku ta bai tin ku harimentu i un mensahe ku nan lo manda tambe. Buska bo ticket, e ta bai dia 20 i 21 di òktober den Kas di Kultura. Bai na Kas di Kultura bo ta haya bo ticket na Superfood i Plaza Bookshop tambe. Partido Raiz. Partido Raiz ta informa bo cu nan tin nan ticket pa bende ke tu bay pa loke ta e auto electrico cu nan ta rifando. Nan tin un fundraising, anto abo tambe por cumpra un di e rifanan aki. Esey ta cu Partido Raiz. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí! Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí! Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí! E ta bon sí! Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Hello, hello, hello. Aruba, 14 and 15 October 2023. Bin wak mi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño! Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo, desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, Desperdicio mescla y bishita trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo cura y Aruba limpi limpi. Bo desperdicio ta bo responsabilidad. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente cas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan 20 y 21 di october pa shepto di mei di anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak e Spirito? No perdele! Kòrsou i Aruba, we gaan kwijt! Ku Luvella! Krijg kom eraan! Met uitverkochte zalen in Nederland en Suriname. Awor na Kòrsou i Aruba. We gaan ons misdragen daar! Kuater di òktober. Op Aruba. Seis i shete di òktober. Rakopet mei mei. Kaarten kosten 75 gulden en verkrijgbaar op Aruba bij Cas di Cultura Aruba en op Curaçao bij Van den Tweel, 24 uur uit de muur, Mensing's Caminada en CaribbeanTicketShop.com. We gaan kwijt! Met Luvella. Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! A bira un or mas 48 minuut. Un or mas 48 minuut or exacto aki nan den studio di Enfoke treciendo bo e informenan pa awe djamars. Awe nos ta dia 3 di oktober di aña 2023. Ayera Aruba Tourism Authority hunto tambe cu hunto cu mi sa mi yama? E e Aruba Tourism Authority hunto cu esa di minister Ursell Arends a anuncia e campaña Limpi Limpi. Manera bo sa nos a papia di e dia aki cu un di e e e factornan mas importante cu un turista ta bin Aruba ta nos seguridad, nos beachnan. Nos hendenan amabel, pero tambe pasobra nos ta limpi. Anto nos tin ku kuida esei. E ultimo tempu tin un persepshon ku dado momento pa pa rekortenan pa motibu di presupuesto gobièrnu a stòp DOW òf ta selimar diferente plug anto dado momento Aruba kuminsá bira sushi. Mesora nos a mira ku Bureau City Inspector a kai aden i nan a kuminsá aki aya pueblo ta keha i nan tin un ko nan ta bai nan ta fix eki. Pero mester bin un campaña mas structura pa nos tene e pais aki limpi y bunita pa nos mes, pero tambe pa ta un producto turistico cu nos ke bende cu mundo y for mas cu un miyon turista ta bin Aruba pa aña y nos mester tin un isla limpi. Entonces e ora ey Aruba Tourism Authority a uni forsa hunto cu e ministerio y e departamentonan di limpieza pa yega na algo mas structura y asey a bira luz di dia ayer. Ata ta un placer di banda di iniciativanan existente pa nos lansa un otro iniciativa awe. Iniciativanan existente ta inclui tin diferente barisushinan rondó di nos isla. E iniciativanan existente ta inclui cu no solamente tin barisushinan, pero tambe nos ta pidi usuarionan pa separa nan sushi. Tambe nos a kontratá Metabolic Foundation pa rekohé e sushi i resiklá parti di e sushi aki tambe. I tambe inisiativanan ta inkluí pa medio di nos plataforma di Ban Serio e konsientisashon tambe. Pero awe nos ta tuma pasonan adishonal. I asina nos ta duna realse tambe na inisiativanan di Gobièrnu di Aruba i tambe otro institutonan pa asina nos tin na final di dia un Aruba mas limpi. E kampaña ta bai tin un durades di tres luna. Nos ta bai kuminsá ku e luna di òktober. E kampaña lo unti uni huntu ku organisashon no gubernamental, esta Scubba Bubbles, pa asina kumpli ku un limpiesa den área di nos playanan. Kaminda ku lo stimulá e lokal tambe ku e bishitante pa aportá na e limpiesa aki. Den e luna di novèmber nos lo konta ku tres inisiativa. E kampaña lo uni huntu ku mas organisashon i inisiativa pa kumpli ku limpiesa pero den diferente distrikto. E di dos inisiativa ta dediká spesialmente na tur basisschool na Aruba, kaminda kinan ku e basisschoolnan lo por tin oportunidat pa krea un video pa asina kompartí nan mensahe na Aruba pa un un Aruba mas limpi pero tambe sostenibel. E di tres e ganador di e skol aki lo wòrdu anunsiá dia bintinuebe di novèmber i E di tres inisiativa pa luna di novèmber lo ta den kolaborashon ku e kampaña Limpi Limpi huntu ku Fixi Dotaway i Fixi App. Via plataforma di Fixi e komunidat lo tin e oportunidat pa kumpli ku nan limpiesa rònt òf den nan kurá di kas òf tambe den e bario si ta deseá i asina partisipá pa gana un aña di barí residensial kompletamente kubrí. Pa nota tambe e skolnan ganador lo risibí un aña di. Limpiesa pa nan skol kompletamente kubrí tambe. E ganador di esaki lo wordo anunsiá dia bintinuebe di desèmber i asina nos ta kulminá e promé parti di e kampaña, ke men por keda pendiente. E inisiativa aki ta krea un momento oportuno kaminda ku e komunidat di Aruba por hasi uso tambe di e grandioso baki den bario di e kampaña di Limpi Limpi. Esei pues t'e campaña cu Aruba Tourism Authority hunto cu gobierno, ta mira mi amigo Ataniro tambe den e propagandanan, den un campaña di concientisacion pa nos tur tene nos isla limpi. Tene limpi pa nos mes, pasobra bo biba den sushi, bo mes ta biba den cacalaca cu djaca. Tene limpi pa nos mes, pero tambe tene limpi pa nos turistanan cu ta bin Aruba pasobra nos ta un isla bunita, nos tin hende amabel, nos ta un isla sigur. I nos ta un isla limpi. Esei ta un esfuerso di nos tur. Kòrda bon ki nos a papia. Den turismo nos no ta bisti bril polítiko. Turismo ta pan riba mesa di nos tur aki na Aruba. Sea bo ta gel, bo ta bèrdè, bo ta bruin, bo ta kòrá, kua koló ku bo preferá, pero turismo ta pone pan riba mesa, anto e pan ei nos tin ku kuid'é. E pan ei nos no mag mir'é ku wowo polítiko, pasobra. Ku bo pan di bo i bo famia, bo yunan, niun hende bo mishi kuné, niun hende bo hasi wega kuné. Ke men kuida nos pan, kuida nos turismo, tene nos isla limpi. Mas importante. Den otro informe, a bira un or mas 53 minuut, Ministro di Finansa, Ministro Xiomara Maduro, tambe a elabora riba e bishita di Staatssecretaris Van Huffelen ku no a bin Aruba. Ora bon, nos a top'é na New York, nos a top'é tur kaminda. Pero el a bin Kòrsou ku Sint Maarten, isla, segun mi la bai, segun mi la bai Boneiru tambe, pero Aruba keda for di su trip. Anto e puntra ministro di Finansa dikon Van Huffelen no a bin Aruba. Ta bon tambe pa trece dilanti, ban misa e aclaracion, pasobra mi a mira dos medio di comunicacion a saca cu señora Van Huffelen, staatssecretaris, a skip Aruba. Pues e no ta bai bini Aruba y den esaki orenan mas cu claro mirando tur e negociacionnan cu tin y nos e orenan di biaha bo ta haya hende ta saca e conclusion cu ey lo tin algo cu ta robes cu Aruba y ta pesey e orenan e staatssecretaris no ta bin kinan. Mester bisa cu esey no ta e realidad. E realidat ta ku Staatssecretaris a bini den region. Su punto prinsipal di su bishita ta pa e Catshuis seriesnan ku ta wòrdu tení, pa lokual ku ta e tópiko di sklavitut. Mester bisa ku di Aruba tin hendenan ku ta presente na Sint Maarten pa asina e ora einan por tabata ta den e seshonnan speshal akinan. I banda di esaki tin tambe na Kòrsou lokual nan ta yama e Era Herstel di lokual ta Tula, dus esei tambe tin di aber ku e parti dus di e historia di òf e herensia di sklavitut i p'esei e ora nan einan tambe Staatssecretaris a bin. Dus eigenlijk e punto Kardinal di su bishita ta p'e parti aki. Di otro banda mester bisa ku lokual ku ta Minister Presidente mi persona e siman aki lo tin ku hasi biahe di trabou i esei nos. nos a indiká trempan kaba serka señora Van Huffelen, dus ku e biaha aki nos lo no por risibí, risibiele dor ku nos tin lokual ta e kompromisonan aki den eksterior. Di su banda e orinan mas ku klaro e ora el a indiká tambe ku ya e parti mas prinsipal di su bishita ta pa lokual ku ta e katshuissessiesnan akinan i tambe herstel van di Tula i p'esei e orinan na otro okashon e lo bini Aruba. Pues señor esaki ta bon pa nos trece dilanti pa asina e orinanan evita e confusionnan cu ta wordo sugeri. Bo sa tende? E no ta bin paso na Aruba no tin ministro. Ministro, presidente bai biaha, ministro di finansa bai biaha. E no a bisa bo cu ta cu su yu ta bai Miami. E ta bisa bo no, e tin compromiso net den vakantie school, casualidad. Net den vakantie school e tin compromiso na Miami. Pa bai papia na na FATF na Miami y despues e tin compromiso na Africa. E tin cu bai Africa paso World Bank no ke fia niun otro pais placa cu no ta Aruba. Anto ahorita e ministro mes mester bai, no directeur di financia of un hende cu sa. Nos ta bai cu e ministro bai largo. Djes kuater dia bai biaha te riba Van Huffelen bo ta bin stroba mi no si bo bin meimei bo ta stroba mi gana mi daggeldvergoeding kuater shen sinkuenta dòler pa dia ke men ori prefera rèke mas ku ta posibel paso 6300 dòler i ku 6300 dòler bo ta tapa un buraku no bo ta komprende ke men bo tin ku komprende tambe pe Van Huffelen ta riba un 11000 euro ei nan ta bisa un ko ruimo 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 den su kartera pero pais dus Hulanda. Kòrda bon, nos ke fia nan sèn, anto, no, sorry, na mi trèk terug, nos no ke fia nan sèn, nos a fia nan sèn kaba, nos a gast'é kaba, anto awor ku nos tin ku paga nan bèk, awor Aruba ta bisa Hulanda ku, ey, pero bo tin obligashon ku nos den Reino, no? Bo komprendé? Bo tin obligashon ku nos. Abo ta nos mama. Ora ta kumini, ora ta kumini, ora ta kumini. Bo komprendé? Ora ta kumini. Nos ta igual den Reino, pero ora ku ta ora di paga, no, abo ta nos mama. Bo ta nos mama. Ke men bo ta komprendé? Ta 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 pone mi kòrda story di di mi mama, bo mi mama ta bisa mi fia un sèn chikiti nan bo ne. Ora bai kobr'é? Anto e ta bisa mi ta un pa mi paga un kos tempura, anto djamars mi ta pagabo. Djamars bo yega? Djamars bo no ta kobr'é. Djaranson bo ta bai? Bo no ta bai djamars. Duna un chèns. Bo duna un chèns. E por a lubidá. Anto bo ta bai djaranson bo ta bisa ma e mami e. Bo tin, bo bisa cobra, zona facioso, no? Cobra bo, ma, Mi busca seng. mami tin e copa ami, anto ta bira wami, mi mami Dakota, no? Ta bisa mi. Cuaco. Cuaco. Dice, ma, e co aya, mami di cu mi djamars, anto ori mi ke check si ma, mami tin e copa ami, no? E ta bisa mi, cuaco, e ta pone su mes manera rabia caba, bo ta supose puntra mi, no? Dice, ma, e, e seng como fia ma, mami di cu mi djamars, e di Jesus Patrick, ora yu cobra mama. Bo ke pa mi kobra bo fe dia mi haña bo te Ok mami lag'e pa Mami bo no tin paga mas E ta ok lag'e asina Lag'e asina Lag'e asina Paso ki mishi di mama di Dakota ki mishi yu kobra mama no Awo awo Xiomara ku Van Heuvelen bira meskos Nos a fia un biyon di Hulanda Nos a gasta i malgasta Nos a gast'e nos a laga hende hòrt'e mes Kòrda bon bo ta kòrda den pandemia ta tin ámtenar ka kobra A cobra salario di gobierno, riba dje a cobra fase y a cobra e otro. Loonsubsidie. Loonsubsidie. Ambtenaar. Asina bon nos a maneha e placa di Hulanda. Pero awor nos tin cu paga bek. Awor nos a bisa Hulanda, no, pero wara, awor nos no ta igual den Reino mas. Awor, abo ta nos mama. Abo ta nos mama. Ke men yu. Madre patria. Mama no por cobra yu. Paso, abo haña mi. Bo ta comprende? Ban skucha e splikashon di e ministro di Fiansa di Aruba, Xiomara Maduro. E refinanciamento di e debe cu Hulanda, nos ta scucha tur biaha, tin basta confusion, pero mi ta kere ta bon tambe pa nos trece dilanti pa asina pueblo tambe por ta informa pa ora di hiba un debate sa tambe kico ta e fundeshi di esaki, kico ta e motibonan cu tin e discusionnan aki, pakico e negociacionnan aki ta dura hopi. Mester bisa cu e articulo principal den esaki ta artikel 36 di Statuut, esaki ta un artikel, si nos bay pa e proximo sheet, cu ta bisa cu Hulanda, Aruba, Corsou y Sint Maarten ta yuda otro, ta brinda otro asistencia y apoyo. Esaki ta lokual ke ta bisa, pero ora ku bo bai den lokual ku ta e splikashon ariba e lei aki, si nos por bai den otro sheet, e ora e splikashon, dus e tekst en uitleg, ta bisa bo ku e yudansa aki ta un yudansa ku bo ta sostené otro moralmente i tambe material te kaminda ku e ta posibel. Esakinan bo por mira ku bo por wak bek e informashon aki den lokual ku ta Tweede Kamerstukken di aña 53, 54 pasobra ta dje tempu ei e statuut ta eksistí. Bèrdat tin sierto kambionan ku a wòrdu hasí di tur e tempu ei di statuut, pero e importante ta esaki ta e base, esaki ta e esensia di artikel 36 di Statuut. I mi ta trese esaki dilanti, aki rato nos ta sigui un tiki mas den dje pa haya mas informashon. Pakiko artikel 36 ta importante? Pasobra esaki ta e artikel a base di kual Aruba den e pandemia a pidi yudansa di Reino Hulandes. Dus a pidi yudansa basá riba e artikel 36 aki ta bisa ku e paisnan tin ku yuda otro i e yudansa ta manera ta bisa bo ta sostené otro na un manera moral pero tambe ku material. E dos akinan ta importante pasobra material ta nos a haya fiansanan. Pero tambe moral einan ta kaminda ku tin hopi pregunta i nos lo sigui pa e ora einan por splika esaki. Artikel 36, Akinan ora ku ta ta tin kambio di dies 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 pa asina pais bira Kòrsou i tambe Sint Maarten bira pais i e otro islanan pasa bira bes bira parti di Hulanda. Bo ta mira akinan den e splikashon e ta bisa Ku e otro paisnan, so den e kaso aki tawata tin un fondo, paisnan mester a yuda ku otro, otronan mester a stort plaka den un fondo, e fondo ei tabata wòrdu rigí pa artikel 36 a. Anto ora nan a kita e fondo aki, anto nan a pone tambe den e splikashon, nan a bisa tur otro pais den Reino, Mester keda yuda otro basá ariba artikel 36. E ta un verplichting. E dus nan ta obligá di yuda otro pa duna hulp en bijstand te verlenen bij het besturen van deze eilanden. Aho ora bo scuché, no? E ta splica bo, Speed, segun mi, den su otro bida e lo tabata un juffrouw di school. Bo wak para dilanti cu e borchi, e ta splica. Mes cu ta mucho, ma Speed cu Peter ta sinta den klas. E tin cu sali papia awor, bo sa ta bay biaha, no? E ta bay, e ta bay hopi largo. E ta bay largo, e ta E ta, e ta full un splicacion cu dicon E Hulanda mester yuda Aruba. No ta si Aruba kier of no. Hulanda mester yuda Aruba. Awo ministro bai fula abou pa mi amigo. Unda e firma nan ta? Ya ya tiki ma. Ministro mi tin un pregunta e no ta un pregunta pa mi. Un preguntica. E un preguntica pa mi prima. Mi prima tin un pregunta pa bo ministro. Mi ta puntra pa mi prima. Ministro, bo ta wak e karta ei, bo ta wak e dokumento ei, ministro. Si bo wak na final, señora ministro, bo ta mira na final ku e ta firmá, wak ministro, e ta firmá pa dos persona. Mi ta bisa bo tambe, señora ministro, e ta firmá na Den Haag. Dia diestres di novèmber di aña binti binti. Ministro ta lesa ku mi? Wak. Den Haag, dertien elf twintig twintig. Wak, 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 wak. Kijk, no, na hulandes, Adi Thijssen lo bisa bo kijk, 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 kijk. Awor bo ta wak den otro banda, bo ta skibi, dan Gelma pone pa bo, ministro, aldus overeengekomen in tweevoud en ondertekend te Den Haag op 13 november 2020. Abou ta skibi, e ta firma. Ta, oh, mane bo tine asina, wak, wak ministro. Kijk, kijk, kijk. De regering van Aruba, AC Wever Croes, de minister president, firma. Bo ta wak e firma, bo ta reconoce? Oké. Anto nos ta bai na e otro banda. Kijk, kijk, kijk. E otro banda. Kijk, kijk, kijk. De regering van Nederland, RW Knops, de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Awo, señora ministro, splica mi prima, pasobra mi prima no tin ki don verstaan, e ta comprende. Splica mi prima, ministro, unda e statuut ta conta cu bo ta fia anto bo no ta paga bek? Anto unda e acuerdo ei, e protocol cu bo a firma diestres di november ei, unda esey tin un balor? Pasobra e show ki bo ta mirando. Mi amigo Konopi ta firma na Den Haag. Abo ta para patras ta mira e minpres. Ku un smile di orguyo si bo ta sobrino di Betico y bo a kabi entrega e autonomia ku tanto Betico supuestamente a lucha p'e, abo a entreg'é bek na Hulanda. Anto wak bo ta wak, el a bisa lag'é pa mi, ta want'é pao. El a bisa lag'é pa mi, ta want'é pao. Wak bo ta ta wak kon bo ta firma. Anto bo a firma un protokòl kaminda bo ta bisa den e protokòl ku bo ta fia un sèn, anto bo ta pag'é bek. Bo ta komprendé? Anto ami no mi no sa. Ba bo mi na na punto shete ministro, na punto shete, men fen bo men pres a firma na punto shete, Deze overeenkomst houdt voortijdig van rechtswege op te bestaan indien, dus e ta stop di eksistí, indien Aruba de Rijksministerraad informeert dat dat de voor het voorstel van Rijkswet Coho vereiste consensus ontbreekt of aan het voorstel is gekomen te ontvallen. B. Het voorstel van Rijkswet Coho om een, om een andere reden niet tot wet wordt verheven. C. Nederland en Aruba overeenkomstig dat daartoe in de Rijkswet Coho opgenomen voorschrift besluiten de in de Rijkswet vervatte onderhandelingen onderlinge regeling tussentijds te beëindigen. Ke men bo firma tur e akuerdo, tempo nan papia di koho. E koho kambia di nomber, el a kambia otro nomber, el a bira otro nomber, pero abo a firm'é. Awor bo ta bin manera un jefrou skol para den klas ku un bòrchi, bo ta splika e pobre muchanan, tende, aki Aruba di kiko, Hulanda, ma shon, ma shon. Ta bo ministro president, bo lider a firm'é dies tres di novèmber. Un ta mi mama, un ta mi tata a firm'é. Ta bo lider, e ministro president di e pais ki a mara nos na man ku pia ku Hulanda. Anto awor ku nos tin ku paga, awor nos ta bin ku yen vèrshe. Awor no, Hulanda nos mama, ki mishi mama kobra yu. Ah, mi ta como, bo sa ki ta pasa no? E hendenan ki ta hasi Aruba e hazme reír den Reino. Kòrsou ta haciendo su best ke koe Campo Alegre, pero Aruba no keda leu. Aruba no keda leu. Anos ta kampion pa fia, pero masha mal a paga. Ora i paga, nos ta bin ku un esku, no, Hesus, bo por kobra mas asini, pasobra dikon bo a duna tal otro pais pa fia sèn? Dikon bo a regala tal otro pais plaka? Anto ami ta bo yu, ami por haña. Un ta asina bo ta hasi negosiashon ku bo tata ku bo mama tok. Ora bo bai seka bo mama fia un sèn, wak pa di paga bo bin pag'é, pasobra ta rementá bo fe otro. Bo bin bis'é, si, pero mami, eigenlik ki mishi mama kobra yu. No! Awel e ora bo no mester a fia. Bo no mester a fia. Ke men ful un diskushon, un guera, i i na final mi ke bisa bo, so un pida mas di dje di minister van Financiën, e ta bisa di e problema ku tin ku Den Haag. Nos skuch'é. Aruba ningun momento a bisa cu tende mi no kier supervision financiero. Nos tin nos supervision financiero caba, nos tin e regla den locual cu ta e ley di LAFT y e ley aki awor aki nan tambe tin cu wordo adapta pasobra e te na fin di aña su duracion ta y den e proceso ey tambe Aruba ta y den e proceso eynan tambe pasobra cu e ley ta hinca di un manera cu Hulanda tambe tin cu duna su opinion, pasobra esey ta un cos tin biaha cu hopi hende no sa. Nan ta bisa cu tende, Aruba no ke wordo controla, anto si Aruba keda cu su ley, anto e ora nan Hulanda no tin nada di bisa. Esey no ta berdad, pasobra e LAFT eigenlijk ta traha di e manera cu aunke ke ta un ley di Aruba, E tin den dje un artíkulo ku ta duna outorisashon na Konseho di Minister di Reino pa asina e ora einan haya atendé si Aruba no kumpli ku lokual ku ta e normanan di e lei. E lei ei mes ta algo úniko paso normalmente un lei di Aruba no por duna lokual ku ta un derecho na un órgano di un otro pais den Reino, pero na 2015 a hasi esei pa asina e oranan e esensia keda ku bo tin un lei di Aruba, un lei nashonal ku ta atendé algu nashonal ku ta e parti di finansas públiko, pero den dje e ora einan a duna e trankilidat, manera nan ta bisa na Hulanda, dor di integrá e parti aki di eskalashon ku por yega e ora einan na Rijksministerraad. P'esei den e diskushon di ku si e LAFT no lo traha pasobra ku Aruba lo por kambi'é di. Parlamento di Aruba lo por just cambi'e? Parlamento di Aruba no por just cambia e LAFT. Paso nan tambe tin cu duna un parti di autorisacion den dje. E raft, sin embargo, esey ora nan ta bira un otro parti, paso esey ora nan ta completamente den Tweede Kamer su man, anto e ora nan ta bay bin e cos si, pero e ora nan Parlamento di Aruba tambe tin cu bisa algo, e otronan tambe tin cu bisa algo y nos tur sa con esey ta bay. Una bes bo duna un derecho asina eynan, Nunka mas bo ta hay'é. Anto einan e oranan bo tin ku puntra bo mes, Nos ta bai dilanti komo pais òf nos ta bai atras? I pakiko mi ta bisa esei? Pasobra, ku hopi rèspèt mi ta bisa esaki, problemanan di Aruba, Aruba mester tuma responsabilidat, esei ta e palabra, responsabilidat pa resolvé nan. Nos no por kere Ku nos ta hinka nos problemanan den man di Den Haag, anto ku na Den Haag e hendenan ta bai tin sufisiente tempo gana pa bai resolve e problemanan ku nos tin. Ora ta trata e parti finansiero, e supervishon finansiero, nos tine reglá kaba di un manera ku a bini ta funshoná i esei no ta e tópiko di kual nos ta tin diskushon, ke men e supervishon no ta diskushon. E parti ta e kaminda ku ki interes bo ta bai pone, si ta bai tin un kwijtschelding si òf nò, ounke nos a bisa desde e promé momento Aruba ta paga, pero e kondishonnan bou di kual, e interes bou di kual, esei ta un punto di diskushon. Atende, juffrouw ta papia. E, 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 e ley cu nos kier, e supervision, nos no tin problema, pero e, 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 e interes, e kico. Ke men, laga mi comprende bo bon, ke men bo ta bay Aruba Bank, bo ta fia un cen, bo ta firma fia shen, paga shen dies, of shen cinco florin bek, anto awor cu ta ora di paga, awor bo ke bay negosha e interes, ma shon dushi ba firme. Pero awor bo ke kambia e lei. Pero mi ke sa bo no sa kua lei. Mi ke sa bo no sa kua lei. Abo ku ta skuchando, mirando mi, segun mi bo no sa kua lei. Pero laga mi, laga mi chèk un kolega di mi. Pasobra mi tin un kolega, e ta bon den lei. E ruman, splika mi un rato kua lei ministro Xiomara Maduro ta papia di dje. Papia komo un rato aki ruman. Waarom niet? Hebben ze bedacht? Ik ben vrijgezel. Wie zegt zo? Wie zegt zo? De, de organisatie? Kijk, nee, organisatie is niks man. Nee? Wat? Kijk maar, laten we zeggen. Waar, waar. Kijk, laten we zeggen, Aruba is zo. Curaçao is zo. Waarom die man komen praten? Let maar, let maar. Wie komt met die lei? De organisatie. Hey, Leo Mai, Leo Wie komt met die lei? Esei ta un pregunta ku mi ke hasi na ministro Xiomara Maduro awor. Wie komt met die lei? E ta manera mi amigo di nort aki na Hulanda den zomercarnaval e diga gai wanta un rato aki, wie komt met die lei? Un mitad papiamento, mitad hulandes. Pero ta berdad, wie komt met die lei? Kiko bo ta papia, ministro? Bo ta splikando un kos ku ni bo mes no ta komprondé. Awor bo ke pa pueblo komprondé, hustifiká e mal gobernashon i e mal desishon ku bosnan ta tumando hinkando Aruba den un guera ku Hulanda, kaminda e pueblo no kier guera ku Hulanda. Anos ta mira Hulanda manera madre patria, abosnan ta mira Hulanda manera un banko pa nan sèn. Bo sa dikon Hulanda tin sèn? Pasobra nan ta spar. Bos di kon Hulanda tin sèn? Pasobra nan ta manehá, nan no ta gasta mas ku nan tin na entrada. P'esei nan tin sèn. Bo sa pakiko Aruba no tin sèn? Nos ta gasta shen i nos ta kobra binti. Klaro, nos tin un défisit di ochenta. E tiki skol ku bo bai, bo mes bo sa. Bo no por gasta mas ku bo ta kobra, tòg? Si abo salario ta tres mil florin, bo gastu ta sinku mil florin pa luna, e ora bo mester sa ku tardi òf trempan bo ta bai bankarota, pasobra bo tin muchu gastu i bo tin tiki entrada. Awel, Hulanda tin sèn, pasobra Hulanda ta spar. Awor, kon Hulanda tin sèn? Pasobra e ta bin ku medida kontra su pueblo, pone e pueblo paga belasting, kobra nan ku e tin sufisiente pa fia Aruba. Awor Aruba tin ku paga bèk e sèn di belasting di e hulandes europeo. Awor nos ta bisa, no, bo ta nos mama. Ke men komo yu bo tin obligashon pa na mi sèn por nada. Na mi plaka, laga mi gast'é kon ku mi ke, anto mi ta paga bèk. Tremendo ehempel bo sta dunando. Pero esei ta e situacion, nos a pasa tur tende, e parti di ministro Xiomara Maduro, nos tin cu pas'é pasobra e ta awe mañana e ta bay Miami, e tin trabou importante na Miami y despues e tin trabou mas importante na Africa, ta bay na World Bank na Morocco, ta JP no, bula largo p'e bay anto p'e por bay representa nos pais no. Mi wak kiko ta, di un kopa awe e ta e e ta e Bai mas cerca, World Bank Group, e ta e International Monetary Fund, dus e IMF, nan tin e annual meeting na Marrakesh, mi kisa bo ta bisa, no? Di aña 2023. Masha leu me, reunion anual di World Bank Group y IMF na Marocco. Na Afrika. Klaro, Aruba t'ei man'é bolo preto na bruid ku su 450 dòler pa dia di daggeldvergoeding. Klaro, dushi nos ta hasi, es ta biba bon, Aruba ta bayendo bon. Bo no ta mira, Aruba tin sèn, ke men Hulanda, kuantu bo kere? Kobra nos kuantu ku bo kere pasobra nos tin plaka tòg. Plaka tin, hende pa gast'é mester, asina asina e ministro ta pensa. Pero te ora ke tin ku paga, ora tin ku paga ta kuminsá, no, e lei, e ken, madre patria. Locura. Pero in the meantime a bira dos or mas diesseis minuut. Esei ta e ora exacto ki nan den studio. Nos tin cu dispidi. Anto um, lo yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda bo por sigui bo noticianan di cerca. P'esei di curason nos ta yama bo danki. Nos kier pa bo sa cu nos ta aprecia hopi cu tur merdia bo ta claba manera bolo preto na bruid. Aki den Enfoke pa bo sigui bo noticianan of nos noticianan di cerca. Anto nos ta yama bo danki p'esei, nos kier pa bo sa ku nos ta apresiá. Pero na mes momento mi kier invitá bo pa mañan djaranson, mañan dia kuater di òktober, mañan djaranson pa bo ta klabá atrobe na e mesun ora i na e mesun emisora pa bo sigui Enfoke di Serka. Danki pa bo sintonia. Te ku mañan, si Dios kier.